Ẹdẹ ne uwa degbe ta na gbe iran yan mwẹ. Emwi ne I khian ru vbe ẹdẹrriọ. E police station, wa miẹn mwẹ ya mu ye khan. Uwa degbe ta na tie ẹbọ mẹ, ghẹ, I wẹ I tama ruẹ small madam, I gualọ nonsense. I gualọ nonsense, ne ọ fua nẹ khian mẹ. U ma na tobọ ke khu, u gha rre evba. Mẹ wẹ kukuan. Nene gbuẹ wẹ. Rhunmwuda ye emwi ne ọ keke egbe. Ọni mẹ. Wẹ kere gbe. Vbene I wa sẹ na. Nene gbuẹ vbo. Ne ọ fua khian mẹ. Nene gbuẹ vbo. I na tuorre yan wuria odọ. Come on down. Madam, come. Jonah. Come, madam. Eban wẹ dee. Ghẹ gogo. U da do, madam. Rhunmwuda u van mu u ya bẹghe. I wẹ ne u ghẹ gogo. Iran de ne ọ rre gogo wẹ yi. Ọghe ni nọ wẹ mẹ ke de na ghẹ gogo. Owẹ ya dee. Owẹ ya dee vbene odẹ ni rre sẹ. Ọmọ winna ghi lọ ma rrie evbare. Iri mi ma rrie evbare wẹ na ke a dee. Ra ma mwẹ gogo. Ẹn, rhunmwuda ni na i yuẹ. A i khian na do wẹ evbare nuẹn. Ọnọna vbọ, madam, u sẹtin a i ye mwẹ. U sẹtin o. U kha vberriọ. U sẹtin. Ọ ma, I mẹ ghẹ nuẹn na. Bisa na. Ya khin imọto ni. Zẹgiẹ, rhunmwuda I late nẹ, ghẹ rrọọ. Imọto nọ? I wẹ ne u khin imọto ni. But imọto na ma gbe iwẹn nian. Water abi mọta? Water. Nonsense. Ọnii ọkpa gha ro vbiẹ mwẹ la ọ, ẹi mwẹ gualọ ni. Ẹ wọ ẹ blọ mwẹ. Erriọ a do ya la ọ. Erriọ a do ya la ọ. Vbe ẹsọn mi wa. Ẹ o. Osanobua. Mo ye egbe mwẹ miẹn oya na. Okhan na ya vbe imi ne ọ ma vbe alagbodọ ghi ma. Ne ọ ma vbe ni yi mẹ afian, ọmọdọ a ma mwẹ ẹgogo ẹre ne ọ ye vbe aro emọ kini. Ke uke ne ọ rhie imẹ ye iwinna, ke uwẹ na rhie imẹ na. Ẹyan a lẹ ọgbẹ, ẹyan a lẹ. Mẹ do kpe imọto. A wa mwẹ ma miẹn emwi yi igho. Wẹ ghe owa na do park imọto yi, imọto gha sẹ owa na park yi. Wa miẹn. Ah ah. Jonah. Madam. Eban wẹ ke imọto? Iya, ọba na wẹ vbe tota ye a? Ya ghe obọ wẹ odọ. Ẹ te mẹ wẹ ne uwẹ ke imọto na ban. Ẹ, na khian nọ rọ. I ke car wash vba wẹ. I ke car wash vba wẹ. To. Ya ghe moto, do ma miẹn kela, do la boot. A vbe miẹn sunu. Erriọ nọ. Rhunmwuda ọmwa ne ọ ma khẹke a fe, ne ọ fe. Ọ gha do ye mistake fe. Erriọ ẹmwẹ ye, ya la moto. Ọni mẹ. Wẹ, iya. Hey, Osanobua. Ẹtin mwẹ sọ na ye ye. Ẹtin mwẹ sọ na, mọ ghẹ ke nọ ka ta madam. Iya la moto. Wa ma. Irẹn emwi nian. Iya, ọ ta ru emwi rhọkpa. A gha tama. Denu aro. La moto gu ẹmwẹ kpọnmwẹ na rre. Madam, madam, la tota sẹ. Madam, wẹ ne u tota sẹ. Vbọ sunu yi? Madam, wẹ ne u tota sẹ. Ah ah. Madam, wẹ ne u tota sẹ, I ghi gberra emwa. Tota sẹ o, sẹ ya wu. U sẹtin ya wu? Ẹ o. Jonah. Madam, ghẹ la o. I ghi bẹghe iyeke. I gha wẹ ne I yi na mirror ghe iyeke, emwi ọvbehe ghi bẹghe. Ebiebi sẹ odin eke, I te ya wu. Imọto gbọnnọ na dẹ yọ obọ na, u ni guọghọ ẹwa. Iran miẹn na gha ghi gua gu imọto. Mẹ wẹ fila kọn gbe. Ẹrẹrẹ wẹ kue gba yi. Ẹrẹrẹ mẹ ma gba. Di ẹrẹrẹ mẹ ma gba, ẹ wọ siẹ. U sẹtin ya gbe mu a ye imẹ obọ. Di imẹ mwẹ gho ivbe tọ. U ma emwi ne I tama ruẹ nian ni. A do gbe wan. Wẹ ma na tota sẹ, mẹ kpa wa na rre. Wa mu egbe nẹ gu mwẹ. Wẹ mu egbe nẹ, mẹ a vbe wẹ mu egbe nẹ. I ghi ẹtin ghe dian, I ghi ẹtin ghe dian. A sẹ ghe mẹ lo. Ebe wa la yẹn vbe rre. Ẹ ma wẹ o. Ha, ọba gbọn, ọba vbe orhiọn rre iwu. Mẹ ghi guan, ẹ na mẹ a gua sẹ, mẹ guan na gua sẹ. Wẹ ma tota sẹ, mẹ kpa wa na rre. I wa rhie otu aghegbe, ọ kẹkẹrẹ ni a bẹ a rhie akọ ẹ. Ẹ mẹ, Sergeant lo. Jonah. Sergeant lo, madam. Jonah. Madam. Ẹ i ma vbe wẹ ọgba zuọ yeye. Wọ sẹ zuọ ya mẹ gbe. Vbene u na kha vberriọ, I tota nẹ. Gia khian. Ẹ rhie ba responsible person, rhie ọ khẹke ne ọ ya tota. Ah, madam, tọ. Tọ, madam. Egbe na, ẹ? Tọ. Epa o. Tọ. Yọ, ẹ. Aye, kun ọsọ ló fọ. Wa rrie. O wa rrie. Ya moto ni. Ah, wẹ se, wẹ se. Tọ, madam. Wẹ se. Yọ, ẹ. What is wrong with your car? What is wrong with your car? That is not important. Yes. Wait, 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 wait. A ta wẹ. Ọni mẹ dẹ kan mwẹ, ọ nọ emwi ne ọ rre otọ na. Wẹ rẹ. Samagbe. Mummy, bo khian. Sa bo khian. Wẹ gu mwẹ nọ ẹ. Gu mwẹ nọ ẹ. Samagbe. Wẹ dẹ ghi mẹ vbe emwa na na, u ma vbe rhie ọghọ ni mẹ, na ye dọtẹn ukpọn yi. Mẹ, Samagbe mẹ. Ne uwẹ te na te mwẹ, ma miẹn ọvbokhan mwẹ na. Ẹki ne ọ wa tu na vbe ẹdẹ nẹ na, ọ ka vbe do vbe ẹdẹ rriọ nọ. Ọ na si ẹre na gbe obeni, ẹ i mwẹ ne ọ ya mwẹ gbe obeni. De vbene uwẹ ta ẹdẹ si, erriọ ọ sunu, wẹ ọ ya vbe. Odẹ o. Rhunmwuda, a yin vberriọ. Ọ khẹke ne u gele ka dọlọ owa ruẹ yi nẹ, u ke ya dọlọ ẹre. Sokpan wẹ na ta mẹ hia, mẹ hia. A ru ẹre eva vbe sẹ mẹ hia. Ẹn, sokpan wa vbe ne uwa ru ne wa sẹ owa. Rẹrẹ, ye obọ wẹ egbe wẹ ne ọ mu ẹzọ fua. Mẹ, ẹ o. A ni gu mwẹ ru yeye. Rhunmwuda wẹ, ọ wa do fi werriẹ, erriọ te ka yi, yi, yi. Ọ wa fi werriẹ fẹfẹfẹ. Erriọ ima ni kho yi. Ne ọ ghẹ ma sẹ rọ. Okpia ọkpa ne ọ ladian gan nẹ na ni, ọ gbọgbọ khin, ọ ghi ma sẹ ẹrọ. Te imẹ hia, vbene imẹ ru nẹ sẹ, ẹ fuan o. La ni sẹ, u ma zọ fua. Ne ọ dọ rriẹ. Ya rhie rrọọ. Kpe ma egbe, ya rhie rrọọ. Wẹ si. Wẹ si. Wẹ si. Lady. Ziengbe. Ziengbe. Ivie evbare dan nene ne u gha ru do rriọ. Iye, ohanmwẹ gbe mwẹ. U he ra, ohanmwẹ gbe uẹ. Ohanmwẹ gbe mwẹ. Ọ sunu. Hàn? Suma wẹ vbe ni vbe a. Ọ vbe nọ sunu vbe school. Umẹkua, vbọ khin? Ọ ma ma wẹ emwi ne ọ sunu vbe school. Vbe erha mwẹ a ru na dia yi nẹ ye winna vbe ẹmwẹ. Ọnii nọ na. Ghẹ, ma vbe ra igbu ivbi mwẹ. Ọ tie mwẹ vbe phone, ma vbe settle ẹre. Sokpan ọkpa ne ọ wẹ ke ne u gu mwẹ vberriọ ma gba. Iwi miẹn nẹ, Ija. Ọ ma, deghẹ u khare. Sokpan ọkpa nọ, u yan ma mwẹ, egbe uyinmwẹ vberriọ, ẹdẹlegbe sunu vbe owa vberriọ nọ. Yes, ma. Ẹ i dọlegbe sunu vbe owa na. Dọfo. Laro zẹ ya rrie ẹre. Ya wa ya rrie ẹre. Uwa ọghe ra. Uwa ọghe ra ya rrie ẹre na. Ọmọ. So, rhunmwuda ọna, u gha rhie ọghọ nene ọsẹ ruẹ. Ghẹ ta ghe obọ na, ta ghe obọ na, ghẹ si igbinna ne ọ ru eva. Mu ẹmwẹ vbe aguẹguan na nẹ. Zẹ vbene ima ta ẹdẹ sin. Jesu ghi miẹn wẹẹ ẹvbo bun gbe ne ọ lẹga ẹre, ọ na hin odukhunmwu vbene iran gbe ẹre na rre otọ, iran na tota. Ọ na suẹn gha gu iran guan, kha wẹẹ, ọ ma ne emwa ne ọ rẹn ighẹ ovbi ogue ẹre khin, ọ ma ne iran vbe orhiọn. Rhunmwuda vbe wẹẹ, ena ọ khian la arriọba Osa vbe ẹrinmwi. Ọ ya sẹtin la arriọba Osa vbe ẹrinmwi. Uyinmwẹ esi, orhiọn ne ọ huanrẹn kẹkẹ vbe aro ẹvbo mwa. Igie emwi. Osanobua tae vbe uwu ebe ne ọ huanrẹn wẹẹ, ọ ma ne emwa ne orhiọn rẹn huanrẹn, rhunmwuda wẹẹ ena ọ khian sẹtin miẹn Osanobua ro ẹdẹ ne ẹdẹrriọ. I ma rre Osa, I ma na erhunmwu. Osanobua biyọ bitọn mwa, ogie ne ọ sinmwi ọkhọnmwẹ ne miẹn azẹ. Ọba ne ẹzẹ aghọghọ zẹ vbe ogu, ọba ne ekpọnmwẹ ke na. Ọba gadagba ne ọ rhie olodẹ vbe uwu a, ọba ne ekpọnmwẹ ke na, ọba ne urhomwẹ ke na. Baba, I do mu ẹdẹ agbọn ọvbokhan na ye obọ na, Baba, ne u gha gba aro ghẹ. Amen. Baba, ne u la wowo, gie ya le egbe ọvbokhan na do rẹn wẹẹ, wẹ gele kpọlọ. Amen. Emwi ne khian gie mu ẹn wẹ sẹ, Baba, ne u do mu ẹn hin orhiọn rre. Amen. Ọkhọkhọ esu ne ọ solo ẹmwẹ uwẹ ẹre, ẹgẹ sẹ ẹmwẹ na re orhiọn ọvbokhan na. Amen. Ke orukhọ ke orukhọ ne imẹ rhirhi ru, ke ne ọvbokhan na rhirhi ru, ne khian gie erhunmwu na sẹ, Baba, ne u la wo do ya bi ima. Amen. Ena hia ma nọ ne Jesu, eni owẹ Jesu Kristi ne ọ miẹn ọmwa fan mwa. Wẹ vbo? Do ke ẹkhu na mwẹ. Hàn? Do ke ẹkhu nọ. Uwẹ khuọnmwi a, uhunmwu ova dekun wẹ. Imẹ do ke ẹkhu nuẹn. A winna lele ibiẹka erriọ gele ye. Ewẹ wọ gbuẹ. I wẹ ne u do ke ẹkhu na mẹ, ọ dẹgbe nọ ọmọ ta. Wẹ gbe ihẹn yan mẹ. ne u mwẹ uyinmwẹ na, ọ khẹke ne u te vbe a gua guan. Ẹdẹ ne uwẹ degbe ta na gbe irẹn yan mwẹ. Emwi ne I khian ru ẹre vbe ẹdẹrriọ. E police station, wa miẹn mwẹ ya mu ye khan. Uwa degbe ta na tie ẹbọ mẹ, ghẹ, I wẹ I tama ruẹ small madam, I gualọ nonsense. I gualọ nonsense, ne ọ fua nẹ khian mẹ. U ma na tobọ kie ẹkhu, u gha rre evba. Mẹ wẹ guguan. Nene gbuẹ wẹ. Rhunmwuda ye emwi ne ọ gha keke egbe. Ọni mẹ. Wẹ kere egbe. Vbene I wa sẹ na. Nene gbuẹ vbo. Ne ọ fua khian mẹ. Nene gbuẹ vbo. I na gha tuorre ya wuria odọ. Iye Osanobua. Wẹ ke ye owa, biẹ vbene uwẹ sẹ na wẹ sẹ. Hey! Ohun khian miẹn vbe obọ wẹ o, Jona. Emwi ọkpa ni ọ ni tama na khin. Ghẹ, ọ khẹke ne u rẹn wẹ I hua. Uwẹ kherhe egbe ne a ye vbene imẹ ye ya zẹ ọghe dia lele. U kherhe egbe. U kherhe egbe. Ọ mu wẹ. Mẹ a kẹkun ne uwẹ họn gie uwẹ tuorre. Utu igbe na yi mẹ zẹ ọghe dia lele. A wẹ. A wẹ, nene gbe. La gu ya odọ ni. Ẹ na, ẹ ọ ghi sẹ. I ma winna lele uwa ya rrie evbare. Ẹ la, I sa wẹ. Mi sa, I ghi winna. A khian odọ ni. Jona! Ẹsẹ wa, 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 la khian odọ. Uwa ma muẹ, oriri ma gbe ko wẹ, u na fi sa egbe mwẹ. Bọ, bọ sunu. Bọ sunu. Jona, ẹ o, u gha rrie yi. Wa wẹ ne a ru. A khian ghi mu mwẹ rrie owa. Ẹhẹn, ọmwa ne ọ mu a rrie owa. Ẹhẹn. Emwi ne u yọ na, wa wa sẹ ukpo, imoto vbe ruẹ, a wu uhunmwu ne ọ ya mu ruẹ yan, ọ ya mu sẹ owa. Vbe ọ ghi mẹ, iwinna mwẹ fo ruẹ na, igho ne uwa ha ẹre ọ fo ruẹ na. De u ghi ho, wẹ ne imẹ mu uwẹ a rrie owa mẹ ne Jona, a wa vẹ nian, u rhie igho mẹ rhie ye ẹkpo, ya mu eso wa sisan ya ye unu imoto ikpa. Hey! Ẹ te pa sa nuẹn. Epa, igho ne ọ ha ẹre ọ fo nẹ vbe na. Wẹ ni ta. Ikpa madam, small madam. Hey! Bye bye o. Avbe mianmian. Bye bye o. Jona! Wẹ lare! Jona! Vbene ọdafẹn mwẹ wan ni, mẹ mwẹ wan. Vbene uwẹ gbalọ ẹwaẹn na rhie fi ẹzẹ, wẹ dian lu imẹ vbene u lu ẹre. Jona, lare na! Iye Osanobua! A na khian na ruẹn, a na na ruẹn o small madam, a na khian na ruẹn small madam. Agbọn gha kẹ agbọn gha do mwẹ, irẹn ghi lele emwi ne a ru ẹse. Agbọn gha kẹ agbọn gha do mwẹ, irẹn ghi ye ẹse ne a ka ru. Ewo ghẹ do, ifuẹko. Ewo ghẹ do. Ọbokhian. Kọ. Dọmọ. Emwi ya ye. Ọ ya sẹ. La gu ma ke na ju wẹ o. Ọ vbe ọbọ na. Ee, gbera. Ko yọ. Dọmọ. Kọ. Kọ. Ifuẹko ghi ukọ mwẹ o, agbọn gha khian agbọn mwa do mwẹ, irẹn ghi lele ẹse ne a ka ru. Ọ ghi dede gha ọ ma wẹ ọ yọ fia ka legbe ne uwa nọ wẹ emwi a na wẹ egbe emwi a na rẹn, ẹ na wẹ do khama ruẹ. Da vbe ẹvbo ni la, vbe ẹvbo ni. Da emwi ne iran wa khama ruẹ, si egbe. Ya gie emwa bu ẹre na tie ẹre gha. Emwi ni gha ru mwẹ, emwi ni gha ru mwẹ, ọmwa kiri ye vbe danmwẹ. Erriọ nọ wẹ. Ọtẹn, ugbọmọ. Kọ ọtẹn mwẹ o. Dọmọ, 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 dọmọ. Ọbokhian. Dọmọ. Wa tọ kpẹ, ọbokhian. Ọ dia kpẹ. Dọmọ. Wẹ ye ẹghe ma rre a. Ẹ, ọ ghe na. Dọmọ o. Ọtẹn mwẹ ghe. Ee. Wẹ sẹ. Dọmọ. Ẹ, arẹvba. Ama. Dọmọ. Dọmọ. Ọtẹn Akpẹfua. Dọmọ. Ẹdo vbe evba. Ẹdo rre evba. Iwinna vbo? Eyi do gbe dẹdẹ. Osanobua. Du wa vbe ma vbe dian. Avbe rre emwa. Wa ma dẹ khe emwa ni rre igue. Iya, du ma tọ. Ah, ọ gele mata. Ọ gele mata. Ẹ, ma rre. Wẹ gha tie ọtẹn uwẹ a ye yi. Iya, evba vbe rrọọ ni, ẹgbẹrẹ awẹ, wẹ, ni gha le mọtẹ, ọ te kpa ovbi ẹre. Ẹ, ma vbe mu ikpoghi, ọ vbe rrọọ, ẹ, ẹ, ye. Ẹ, wẹ, ẹ, iya, ẹ, ọ ma kere, te kpa rrie do. Ẹ. U gha ma vbene a yi ikpoghi rrie. Avbe ma rre evba ye ye. Dọmọ. Baba, ẹ fi eghele ne uwa ye yi hie hie. Erriọ ne uwa wa vbe a duẹ re. Dọmọ, ẹ, wa tọ kpẹẹ. Ẹ, kẹ. I gha sẹ ọghe ne ogbodọ ni. Tota, wẹ rẹ yan rẹ, mẹ hia rẹ wẹ khian na kpa. Ẹ o, mẹ a khian wan yọn. I ji gho vbe la moto, I bu ẹre a die owa. Mẹ unu gha wẹ. Ẹ wa ta nọ, ẹ wa ta nọ, ẹ wa ta nọ. Iya, ye gba ni, gba ni ma gha ita ni. Na wẹ wa khama ẹre vbe unu yẹn vbe owa. Khama ẹre ọtẹn mwẹ rre. Ọma. Ọ gha kpa nẹ, ya do vba wa wa. Ọma. Dọmọ. Ọtẹn mwẹ khian zẹ kpẹ o. Iya. Ya do. Ẹ, la ọ ghi gha ọni, la ọ ghe wa yo vberriọ, wẹ miẹn nẹ. Ọma. La ọ. Ọse mwẹ wa nọ. Ẹ, ne ima wa ye. Dọmọ. Ọmọ mwẹ. Ẹ, ọtẹn wa deba. Okhuo ọkpa ni miẹn vbe uhunmwu ọre ne ọ gberra uhunmwu ọre. Ọ gha rrọọ ya? Ẹ o. Ọmọ ọghọ gbe. Ọ wa di gue sotọ ọkpọ rẹ. Wẹ ghi ke bẹ ọkpọkpa. I na wẹ esun. Deghẹ wẹ a ya miẹn amwẹ rẹrẹ ma, I gha ban. A deghẹ I na gualọ otọ ẹre ọ ma rẹn ọdọ, I gha lẹ yọ. Osẹe etọ nọ nọ. Erha ya, erha ya vbe kebe, erha ya zokọ. Lẹvbo ima na. Iye mu ya vbe na. Lẹvbo ima na. A vbe ta. A gha miẹn wẹ egbe ọvbehe gha rre ẹvbo na, ọ ma rẹn ọdọ. I gha ya tie wẹ, iyobọ sẹ ute. Ẹ i te miẹn eto ghe ma wẹ na. Ọbokhian. Ẹ, dọmọ. Iran. Bọ wa. Yare ọbokhian. Dọmọ. Iran. Ọ ma gbe. Iyẹn wẹ ma. Ẹ, la ọ, ya la wa. Ya wẹ ba ike university ne gele ne a tie ẹre. Bọ ẹwẹ ne ba. Ya ti wa wẹ sẹ. Ya ti wa wẹ. Wa wẹ ti ghọghọ. Wa wẹ ti ghọghọ. A gha lẹ ya. Ya ma rre ba ye ye. Dọmọ. Iya, ọ gha rre. Ẹ wẹ na ma mwẹ ba ye, ọ gha rre. Wa dọmọ o. Ọ wẹ sẹ. Ẹ, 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 ogie wa ta. Ẹ, ogie wa ta. Ẹ, ogie wa ta. Ẹgbẹtẹn. Ẹ o. Ẹ wẹ, ẹ wa ma lele owa kiyan rẹ. Dọmọ, ma ku ma rre. Ẹ wa wẹ sẹ. Ẹ bu mi. Owẹ wa du ẹmwẹ. Yan na kere. Ẹ wẹ sẹ. Ah? Dọmọ wẹ sẹ. Baba rhie ẹghẹ la ẹro wa, ọkùnrin na do da wa ya. Ya kpolo ma wẹ o, wa mu civilian na. Iyare. La ghẹ gu tẹn ghẹ. Mọ tie wẹ. Tabẹrẹ. Fevẹrẹ dẹ yeye. Why? Ọ gbẹ nọ. Ọ te wẹ na, irẹn sẹ mẹ, ovbi erha vbe iye. Ẹdẹ, ẹdẹ ye. Ẹdẹ ye. Vbe ghẹ gui o, ọ wẹ emwi ke do deba, ena ke bẹghe okhuo ọkpa vbe odẹ. Ọ wẹ okhuo ne ọ wẹ wa vbe ẹmwẹ ọnrẹn, ọ na do gha gie okhuo ni ma mwẹ, mẹ ma khian rẹn, uwẹ ne uwẹ na wa ke ugbode, ọ na gha kha na uwẹ wa kha ban. Mẹ wa ni. Foyọ. Ẹ, la ọ wẹ, ọ wẹ ne I khama ruẹ wẹ, irẹn wa vbe ẹmwẹ ruẹ, wẹ okhuo nian wa rrie ke emwa ọkpa rrie Ẹdo. Ẹyẹn te rre ba so, ọ wẹ sokpan vbe irẹn ghi miẹn uwẹ nian, irẹn ke wa vbe ẹmwẹ ruẹ, ne u la nu. Ne u kue irẹn nian zẹ vbe ne uwa vbe gba rre zẹ vbe ọdọ amwẹ. Ẹ i tie wẹ, ma rẹn ọvbehe. Dọmọ, I i biẹ ne u biẹ. Sokpan, a yọ ọmọ ye ọmwẹ, ẹ i yo na zẹ vbe ẹdẹ ọkpa, I gha ye owa ni ya ru ẹre. I gha ru ẹre, I gha gu ẹre. Dọmọ. Wa wẹ sẹ. Wa wẹ sẹ. Koyọ. Iran zẹ kpẹ. Wẹ sẹ. Ẹ, lare nẹ. Lare. Oh, shit. Ẹ, wẹ sẹ. Ah, mọ rhie nuẹn, mọ rhie nuẹn. Wẹ sẹ, dọmọ. Mọ rhie nuẹn, mọ rhie nuẹn. Wẹ sẹ. Mọ rhie nuẹn, miẹn vbe. Wẹ sẹ. Ẹ, mọ rhie nuẹn wẹ. Wẹ sẹ. Ẹ, ba, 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 ba. Koyọ. Iran zẹ kpẹ. Ma khama nẹ wẹ, uyinmwẹ ma gbe. Ẹ, erha fẹn, erha, erha yan o. Mẹ i nẹ rẹ. Ta wẹ ye obọ yọ. Aro wa fẹ mẹ rre evba he, ọ gha gba ẹre, wa do mu ima. Ẹhẹn. A ni ghi ko. Mẹ nọ o, ọ wa rre owa. Ẹ, baba o. Wa bọ khian, wa bọ khian, wa bọ khian. Ọ bọ khian, wa si. Ẹ, okotọ na ya khian. Ọ bọ khian, lare, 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 wa bọ khian. Ọna, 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 ọna. Erha mwẹ. Ee, kọ vbe papa. Ko yo. Ma họn ẹ, dọmọ. Ọ te wa bọ khian. Dọmọ. Wa bọ khian. Ko yo. Dọmọ. Ko yo. Ee. Ọkpẹn keke wa si. Ani ni rẹ, ẹmwẹ okotọ ne ya khian, ọ nọ, wa, ọ si ẹghẹ tan. Ọ nọ bọ wa mu ye keda, ra te wọ ke ma iran gba yo. Iran wi wa khọ wan. Ẹyọ nọ, ẹ kpa vberriọ. Dọmọ. Ee, dian vbo? Ẹ, a vbe rrọọ. Yọ. Ọtẹn ni dede. Ẹ, wẹ khama ya wọ, ọmọ ọkpa. Ẹ, wa biẹ. Koyo, koyo. Tota, tota. Obọ ne I ya mu, I ya mu wẹ. Iyọ, ya, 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 ma ye vbe. Dọmọ. Ẹ, wa do a mi ni wa. Ẹ, ọtẹn ni, ni. Ẹ, wa, u de wa fi ni wa. Ẹko. Ihọn ye, gbẹ, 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 gbẹ. Ẹ, ta mo no yi la. Ẹ, ẹ. Erha mwẹ, a to ke ọtẹn obọ khian. Ẹ, ya rhie nọ. Ẹgbokhuo. Vbe wa kẹ. Ẹ, ẹgbokhuo. Okhian mẹ wa ye na. Ẹkhuan wa ye na, vbe ya ugbo, vbe wa kue, ovbi ẹ fi osu ugbo nẹ. Irẹn wẹ. Dọmọ. Ẹ, aba, vbene a tie a yi. Ẹ o, iye ekhue mu, iye ekhue mu. Ọ vbe kere mu emwi nian. Ẹ, ọ wẹ rrie owa. Ẹhẹn. Ee. Ee. Ọ ma o. Fẹko wa mu remote na gbe otọ a. Ẹ o, ma rre obọ kan. Dẹ na si ya de battery na yọ. Ọ ma kpẹ gbe. Ẹ, wẹ na wa. Ma, ya ki ma de wa khuẹ. Ido rere. Fẹko. Sir. Ẹ, ẹmwẹ wẹ ye ẹmwẹ gbe. Wẹ sẹ baba. Vbene uwa ya winna na, ẹmwẹ wẹ wa ye ẹre. Ma de lu nọ a yi. Ya wa do ghe ruẹ, avbe ukpọn mwẹ ya fẹ vbene u ya họe, ya wa ghe ukhu egbe ruẹ, ghe ikebe ruẹ, ghe vbene egbe ruẹ wa ye, ẹmwẹ ruẹ wa ye mwẹ. A wẹ te irẹn ghe I ka rre miẹn, wẹ a wa gu guan ghẹ yi ruẹ. Rhunmwuda wẹ igho ni lo ni ruẹ ni, rhunmwuda wẹ na lo ẹre. Epa, emwi ọkpa ne u ta ban, keghi ne ọ kpa wọn dẹ. Wẹ a wo tu ka dẹghe mwẹ, wẹ gbe iye mwẹ guan. Mẹ rẹn vbe a ya kha. Ọvbokhan khin. Vbene uwẹ ye na, iyobọ ni ya fẹ ne imẹ ru ni ye, rhunmwuda wẹ na wẹ, rhunmwuda wẹ. Wa miẹn ukhu egbe ruẹ ye, iyobọ ya fẹ ye ukhu ẹre. Do ta, do ta ya oke. I tama iyuẹ. Wẹ a ma tama iyuẹ. Ẹhẹn, I do suẹn a ghi igho ni rhie ne iyuẹ ni do a rhie ne uwẹ. Do ta kọtẹ, do ta. Asẹmia, wa vbe rhie ọmọ rhie ye a? Vbene a khin. Ọvbokhan khin. De uwẹ na ye obọ ye ọba, mẹ I do ru ẹkẹ vbe iwẹnwẹn, I ya kpe iyuẹ fua. Ẹ ti ya ya rhie igho nẹ o. Ugbẹn I wa ru ẹma wẹ, ma ghi ru ẹmwẹ ọnrẹn. Ẹhẹn, I do a kpan kẹn kherhe kherhe. Uwu ye mwẹ fua. Ẹ o, ẹ wẹ te I ya wa kpe iyuẹ fua vberriọ. Ọ vbene I khian ya ru ẹre. Iwẹ ne ọ sikẹ ọdọ kherhe, mẹ i si wẹ kẹ wẹ. Vbọ ghi rhie anu filẹ vbe kua? Ẹ o, ọmwa na gba gbinna, a na filẹ ẹre vbe kua. Ma wẹ na kha ẹre do. Wẹ a ta yi. Tony ka ye sin. Lare, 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 lare. Sikẹ ni a. Ẹ o, baba. Lare nẹ. Vbọ ru wẹ? Egbe ma rran wẹ? Egbe na, ẹ i gbe wa. Egbe na. A, ẹ họn wẹ. Sẹ ẹre uwẹ dọlọ nian, wẹ nọ na ẹdẹ na nian, bread vbe na mu wẹ. Ah, ọ ni ba ẹ. Fuẹko! Fuẹko! Ọ sunu da wẹ na. Ilo, a sunu da ẹ. Fuẹko! Ẹ, lare. Te evbare ma khọn ẹn ne u do rhie ọvbuẹ. Wẹ u sẹ egbe wẹ, ọmọ ẹmwẹ obọ ẹre, ọ ma guẹ khuan. Ọ guan mwẹ gbe. Ẹhẹn, vbene ọ kpa wẹ, ọ ma nọ re, ọ rhie ọvbuẹ. Ọ vbe khama ẹre. Maybe I want to. Ne ọ ma na gu ima ẹre, wẹ ovbi ima nọ nian, ọ ye ne everything mẹ sẹ. Ọ do viọ otọ rẹ. Fuẹko! Fuẹko! Tobọ viọ ẹre, gbogbo ọkhan na gbe. Fuẹko, wa vbe da suẹn nọ ye na. Emwi rhọkpa ẹwẹ. Ka tọ kpe ogu rre sin, ẹ ma vbe ọgba gbọdẹ na sin. Amufua! Amufua! Mẹ nọ, mẹ nọ ghẹ ọtẹn erha. Kọ, I rhie odẹ ọghe owe, ẹ na wẹ ne I van ni tuọ. Kọ, amẹ ne ọ rrọọ na, irẹn ghẹ i guẹ miẹn eke na zẹ owẹ zẹ obọ. Kọ, vbe miẹn ọnọna ne u miẹn vbe ya. Wẹ sẹ. Kọ. Wẹ sẹ. Ya sẹ odọ o. Wẹ sẹ. Kọ. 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 Evba o. Wẹ sẹ o. Ẹhẹn. Amufua. Amufua. Kọ baba. Wa dọmọ o. Wa ghi ye obọ gualọ vbe otọ vba na. Ye obọ ra vbe ye sẹ dẹghe mwa na. Usẹ ma vbe Osa. Koyọ. Wa dọmọ. Ọ ghi vbe ye na. Ọ ye sẹ. I wa kugbe odẹ na wẹ vbe viẹ, a mu ẹdẹ na nuẹn mwa. Wẹ sẹ baba. Koyọ. Dọmọ. Koyọ. A wẹ sẹ o. A wẹ sẹ. Ọ ma wa dọmọ. Ifuẹko! Fuẹko! Ọkhan ne wa la mwẹ. Ọ wa miẹn. Ye! Ọmọ. Ọmọ ye, ashawo. Wa ghe ọmọ rhie ye. Ghi ye vbe rhie ata mẹ. Vbene ọ ma ye. Vbọ wa na? Vbọ sunu? Tama mwẹ. Mẹ owẹ ne ovbi owa na sin. Mẹ. Rhunmwuda I khama rẹn wẹẹ, ne I bi ikpia la owa mwa na. Ikpia wa vẹ ye ovẹrẹ vbe owa mwa na. Ovbi mẹ. Ọnii sẹ na wẹ kia ria. Ẹdẹ ne Ifuẹko suẹn ni. Nọ? Ifuẹko! Ifuẹko ne owa na! Ọmọ ni mẹ biẹ ma yo ya ni. Oya, ye wẹrẹ nẹ. Dagi ne ya wu do owa. Udẹghẹ. Ọgọgọ na mẹ. Ọgọgọ na mẹ na. Owa na gua. Wa kpa. Ẹ, unu yan. Wa kpa. Ye, ye, ma re. Wa kpa. Ẹ sẹ ti to. Ẹ sẹ ti. Awa. Wa, iran ko do rhie egbe mwẹ lẹ vbe emwa na. Wa kpa. Awa. Wa kpa, wa na gua, wa kpa. Ya kpa. U jere unu ya wọ kan ya fian fua. Ma gua. Gẹ, erha khian gbe, ẹ i mẹ. Da wo. Erha. Da wo. Mo gẹ. Da na ni la. Ẹ, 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 ba wẹ. Ọ sa gba mẹ. Ah, ẹgbẹn gba rẹ ye. Ọmọ ni mẹ ma biẹ. Awa, eke Osanobua mwẹ. Iwẹ gu mi akpa. Ẹhẹn, ọba ma yọ zẹ, ọba ma zẹ, de vbe moto kere. Imẹ, va. Ẹhẹn, ma. Kpa. Ifuẹko. Ẹ kẹ mẹ kpa. Awa, iyo sẹ, ọmọ ni mẹ ma biẹ, a ye ya mẹ rriọ, wa khian si ọnii rre. Ẹko. Vbene u tama mwẹ na. Iyare. I ma khama ruẹn. Gọdọ guọgue, ke u mianmian ne I yọ ya rọnmwẹ do gha gha rọnre. Ghẹ nian, a ma fi ekpa, a rhie egbe iwe. Ẹ ghi viẹ ivẹ. Ẹ ghi viẹ. Ne u ya ba ne ukpọn ye otọ, ne u gu mwẹ do hanmwa igari na. Wẹ sẹ ye, Osanobua deba ruẹ. Iran ivẹ, sẹ kevbe uwẹ, ka ọ ghẹ ghi viẹ o. Wẹ gu wa rrie. Ma mẹ na. Ma rre nẹ. Oyọ. Ọkọyọ. Wẹ gu. Ka zẹkpẹ. Wọ khin gakpa, eku na mu si. Ikọ a dee. Ivbi ẹre ra? Ẹ, ọ ra. Ẹ, ọ ra ke dee. Amẹ na ma ẹdẹ gun mwẹ sua ba rere. Okhuo gbe ẹfe kẹ, imẹ i lẹ isẹn. Mẹ na bu gbe. Ọ ma. Ọ ma. Ifuẹko, lare, lare. Lare gun ẹgu wẹ guan. Lare, wẹ ọkpẹ ni ke tama ọmwẹ emwi ni tama wẹ. Ẹ ma tama mwẹ. Ẹ, ọ i gue ma vbe rẹn ra, a? Wẹ ẹ ghi ebọ ma ke ta ẹmwẹ na. Eni ka ye vbe ta, ẹ ye vbe ta Ifuẹko ne u lahọ ghẹ. Erha uwẹ rhe gbe iran ta dọ ọmwa ye do. Ọ ma, ọ dọ vbe a ta. Ifuẹko. Ẹ rriọ. Ifuẹko lare. Wẹ dọ vbe. Ifuẹko ẹ rriọ o. Ọ ma, khian dọkpa, khian dọkpa. Ọna wẹ ye ru khin? Ẹ, yẹ kẹkẹrẹ. U ba gbe, u suẹn egbe vbe emwi. Ọna wa tama wẹ kugba kẹghẹ. La wẹ ne u zẹgiẹ balọ emwi tẹn mwẹ, wẹ ne u ya kpọkpan nọ rre evba. U suẹn, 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 suẹn khian. A wẹ emwi zanzan. Fẹko ọ be vba ru o. Mu ẹtin yan. Oye. Ma tama wẹ ne I wa mudia hẹ wẹ sin. Na wẹ ne I wa mudia hẹ wẹ vbe owa. Na ru khian rre. Na ru khian rre mu ẹtin. Na ru khian rre. Ọni sẹ wẹ ko ta lo, emwi nọ a. Wa ghi ru sin, wa ru sin. Ega ni amẹ na. Ega nu, ega ne kere na, ega ne kere na. Ọ wa rẹn sunu ma na rre. Ọ wa vbe sunu ma na rre. Ẹmwẹ mwẹ ne u tota. Ni tota, ni tota. Ugiẹ zọ gbe. Ni tota. Ni tota o, ni tota. Tota. Ni tota. E ma vbe ni ma ta. I na sẹ wẹ, I ga na fo nẹ, dẹgẹ wẹ ni fo nẹ, I sẹ da wo. Ota mwẹ na gba ta. Ugiẹ zọ gbe. Then what about when I get it? Wẹ ra ma, wẹ ti gbe. I na sẹ wẹ I gha sẹ wa lọ zẹ. Emwi te vbe ya rre ba. Igho ne u gha nẹ jọ ẹre. Ko ye rre nọ. Ọ rhie mẹ. Ii, yẹn nọ a ti wu. I kpolẹ. U gha zọ mọmọ. I kpolẹ na si ẹbo nọ. Na rhie nọ. Na rhie mẹ. Mẹ ne mẹ a ti. I miẹn ọmwa ne a nọ igho, sokpan ọkpa nọ. Ya ọni ye agualọ, ọ i gini. I gha si mẹ ne ọ gbe na khian. Wa mẹ wu nene Iyore yọ. Ẹdẹ kini. Ẹwu ni wa la ma. Ẹ koko a rrie kini. Ye ebe. So ẹwu ne wa ye ru wa o. A wa rọ wa o. Wẹ ko, wẹ ko. I gha hin ghi lẹ nene. Ayi go mẹ gha gba ẹ. Ya gbe. Ọ ye da mu gu ye. Mo guan. Martina. I ma ka ka mọ hanu ghe. Ah? La ghe ghe na ghe, a wẹ gu gha nọ so e. Mẹ ma ka ka mu wẹ nu ghe la. Kọ ye la. Awọ nu mọmọ na ria ya mọ ba. Ye la gu ye, ye la. I ma vbe ya rre ọna vbe ọkhan. Ye la. I ma vbe ya rre. Ye la. La. U rhie mwẹ lẹ ọna ẹvbo na. La. Uhọ. La ye, ẹ gu ye la. Ugbe mwa la wẹ gbe. La. A na miẹn okhian wọn ni. La. Ibu, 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 ibu. Tare fẹko. Uwu ẹmwẹ mẹ. Ha? Ẹ tu uwu ẹmwẹ mẹ. Uwu ẹmwẹ mẹ. U miẹn ika ike. Wa wu ọfia ẹ. I tama wẹ nẹ. U ma na gha ka na fo. Ọkpa ni, u ma na kpẹ. I yayi wẹ. I ma yayi iyeke wẹ a ma. Wọn. Ya kpẹ ye. A kpẹ ye. Vbe a kpẹ ye. Unu a tuẹn tuẹn wa. Ẹ na kpẹ ye. Ẹ gẹgẹ nu zẹgẹ wẹ nu ya kpọkpa mẹ. Ya kpẹ ye. Uwọ rhia. Ẹ i lebe egun ya, ọ sule ya lahọ. Mẹ bu ẹ. Ọkhan mwẹ bu ẹe wa, ẹ bu ẹe wa mu ọghe keke. A wẹ rhie yọ nẹ. Ya rhie yọ. Ẹdẹ nian ọ wo hanmwa. Ẹki ọba ni, I wa mu ẹve. Avbe iran ni wa khin kpo okhọ, a i khian nọ ọmwa vbe obọ, ogiẹ, ogiẹ vbe fu wẹ. Ẹ ghe tama wẹ. Avbe iran ni wa khin lama ni, I wa khama iran wẹ, u ma biẹ nẹ, a i khin lama ne ọmwa vbe he. Ogbọmọgbọn. Ẹghẹ ne u do ẹre ra lu igho hẹ wẹ. Osanobua la, ọ ya ẹre. Osanobua la o, ne ọ gele a ye vberriọ. Ọse mwẹ ghẹ Ẹ i dẹ, ma i khian ma, ẹ i dẹ. Ẹ i dẹ, ikhuno. Wa ghọghọ ne uwẹ khian ma. Ẹ gha biẹ nẹ, ẹ gha khian ma, ya dobọ khian ma ẹkun na, ẹ ma khian ma ẹkun. A tama wẹ. Mẹ ọ khẹke ne ọ tama wẹ, do khian ma ẹkun, do ma khian ma ẹkun. U nọ mwẹ. U ma rẹn emwi ne ọ sunu vbe nodẹ. De ne ọ sunu re. De ne ọ sunu re. A ta fo. Ẹ o mudia nẹ, o mudia nẹ. I wa rhie imina. Ewe vbene I ya mina miẹn, ekhọe mwẹ khama mwẹ wẹẹ, uki na khian gberra ruẹ. Wa ya rẹn. I? Ma wẹ wa do vbiẹ. Ẹ vbe mu ka ya ru. Mẹ hia wa ya, mẹ hia wa suẹn ogie ni. Ọ na tie, ọnọna, ọmọ wa la ladian, I na tie Osanobua gie isẹ ọmọ gha la ladian. I ghi tuorre iran do mu asunu, I na wẹ emwi ne okhuo na ta na, Osanobua kpasẹ yọ. Mẹ i ghi gbe uwẹ nian, ye ne ọ tọn rhie, na wẹ ehe evba nẹ. Ọga mwẹ, Osanobua ne ọ gele a ye vberriọ, vbene I he vbe ghẹ ẹre, vbene Osa khian winna emwi na. Wa wa biẹ okpia, ọ wa mu iwe na. Ọ wa Ẹ, ọ wọ ta sẹ. Ẹ wẹ na wẹ bo. Kẹ, wẹ nọ, I ra wa dẹghe ruẹ. I ra wa ko ede nian. I na wa kpe họn panpan. U ma rhie etu rre ladian do biẹ gate. Udu wa ti fa fi okhuo ne ẹ rhie, I ma dẹ ruẹ nọ. Imẹ vbe ye, imẹ levba vbe uko ni. I wa lele na wẹ o, de ne I vbe do miẹn wa o. Rhunmwuda, I gha vbe miẹn wa o, orhiọn gha ru mwẹ, ọ sẹ mwẹ ya levba ni fo vbe uko ni. Iran ne ọ ta kpaegbe o, ọdafẹn ne u biẹ ọmọ ni na ifuẹko. Ẹghẹ ọmwa na rre agbọn, ke imẹ khian, de nọ, de nọ. Ẹnọ mẹ gbọta vberriọ, tota ne u nọ mwẹ na, ikpa iran na rre na. Ọ ta gbọnnọ. De ne uwẹ jọ ni kha? Ẹ, rhunmwuda ye ne u fi werriẹ, u sẹ emwa. Wẹ ma fi werriẹ? A, mẹ fi werriẹ. Ẹ, mẹ vbe fi werriẹ. Esagiẹn mẹ ye uwẹ fi werriẹ. Esagiẹn mẹ ye uwẹ fi. Wẹ dẹgbe, ma dẹgbe. Ẹ, wọn, vbene ọ ye na. Kọ, iran, lare, iwẹ ni dọta ma wẹ. La gu mwẹ rinmwian vbe uwa o. Tama ọdafẹn ne uwa gu mwẹ rinmwian vbe uwa. Ghi mọ tiyan. Ne ọ rre ẹgbẹ ya vbe ifẹko ku ẹkhu rre. La wo wo. Ta rhie gu mwẹ rhie tia. La wo. Wa la wo wo. La họ. Hi. La gha guẹ gua. Ẹ, gu mwẹ tama ọdafẹn. Ya wo mwẹ. Ẹ te hẹ mwẹ, ọkpẹni ke guẹ gua la wo. Hi. I mọ tiyan. Ne ọ ku ya vbọ. Ọ khian do mu erriọ ye vbọ, wa la wo wo. Isẹgo na gua wẹ iya rinmwian uwa, wa la wo wo. Wa la, wa la, wa la, wa la, wa la wo wo. Okhuo na lare. Gẹ, te I wẹ ne I khama ruẹn. Ẹ te I ma rẹn miẹn ru, I na wan ghe dọmwadẹ ọghẹe vbe ẹvbo na. I ya ye ọmọ ni wẹ wẹ ukpa vbe ọkpa, ọ khin mwẹ re. Iye, lahọ. Ọni kherhe ghẹ gbe ọmọ ni, I gha khama ruẹn wẹ, vbene ọ wẹ rre use, erriọ ọ rre egọ, erriọ vbe rre idọkpa ne ovbi ẹkẹ, ovbi ẹvbo kherhe, u jo owa khẹ mwẹ dia. I tama wẹ nẹ. Ọni kpe. Baba, I tama wẹ. Baba, wẹ kobọ yan na. Ugbẹ. Ẹ, uwẹ yan kobọ sọ na. Baba, wẹ kobọ yan na. Ifuẹko. Wa rere sa mẹ. Wa rre. Ẹnu da wẹ na ke rhie ẹzẹ. Wo mẹ zẹzẹ. Ẹ, ibẹ yo wẹ, ọ na gbera iba ẹbọ. Ẹ. Tọ. Ẹ o. Mẹ sa mẹ rre wa. Ẹ, ọ zẹ ne u ma na rre nodẹ. Uwu do nọ. I ma họmọ ẹre ne I gu gu mwẹ kpa vbe owa. Wẹ ya dẹ. Deghẹ ne ẹmwẹ ọvbokhan na khian ya fu wẹ vbe egbe, han? Ne u gu gu ẹe kpa owa. Vbene u die owa ima ban, vbene u die ẹzẹ ban, u ban owa ima wa. Ee, I ka vbe zan wẹ nẹ. Ya rhie ẹzẹ. Erriọ wẹ. A vbe miẹn ọmwa ne mwẹ ẹghẹ ne egbe. A miẹn ọmwa ne mwẹ ẹghẹ ne egbe. Ẹghẹ a vbe sẹ ne ẹghẹ na. Ọ ma, wẹ nọ. Ya ye do wa khuẹ. Ẹ wẹ ne I tama ruẹ. Ọ ma, wa dẹgbe. Ya do vbe ne I dẹgbe, u tama mwẹ. Egberra ni, rhunmwuda wẹ na te gele wẹ I rhie igho na guẹ ne I ya degbe ye. Ẹ o, wẹ sẹ, I rhie. Miẹn igho. Ẹ o. Miẹn. Ivbi wa ko wa wa rhie gie uwẹ. Ya kha mẹ ne igue na miẹn igho. Ẹ o, wẹ sẹ. Ọ vbe lọghọ a? Te u ma ghi miẹn emwi ta, wẹ ghi tama rẹn ighẹ iye ọ rhie na rhie guẹ. Miẹn, te ọ to gie egbe. Ye, ọ ma, oya. Ọ ma. Ya, ne I wa ta ẹmwata, rhunmwuda wẹ na te wa rhie ẹzẹ. Rhunmwuda wẹ na khian ya, eghe na kugbo rre ba ikhuo ẹre guẹ wa suẹ. Ọ ma mẹ. Wẹ ko. Demi gun wa kẹ do de o. Ya dẹgbe nẹ. Oya. Oh. Amẹ na, ẹ khua wẹ nẹ. Ẹko! Li, ifuẹko mẹ wa gie ẹzẹ ne ovbi a dee. Vbe ọ khian do khama mwẹ wẹ irẹn ghi ru odẹ ẹzẹ? I gha mwẹ ọnrẹn o. Ifuẹko, mudia mwa. Ma gie wẹ ẹzẹ, u na ya lẹ ẹvbo khian. Ma lẹ ẹvbo ye. Ah, ugbẹ. U ma lẹ ẹvbo. U ma lẹ ẹvbo. Ẹ o. U ma lẹ ẹvbo, Ifuẹko. Ma lẹ ẹvbo ye. Wẹ ghi lọfi. Ẹzẹ ye tugutugu, ọ ma gbẹn gha lele sa. Dẹ, ma na wẹ obọ ne u gho. Ẹzẹ ye tugutugu. Ẹ. Ẹ. Ẹzẹ ye tugutugu, Ifuẹko. Iran gha khu ẹvbo uwẹ re. Ẹmwata. Ẹ ye. Sikẹrẹ. Sikẹrẹ. Lare, I khama ruẹ, ifuẹko da zẹ na, ọ gha lọ. Ọ ya gu ikhuo ẹre yi. Ifuẹko ma wẹ ne ọ ta. A na ọ ta. Ah, Isalukpa mu ẹ, wa gbọ, gbọ sẹ gbọ. A na ọ ta. Isalukpa na khian, ọ khian bọ la fi gbẹnẹ gbọ. Lare, ma ọ na ọ ta. Ma ọ na ọ ta, Ifuẹko. A na ọ ta. Ah, Ifuẹko ma wẹ ne ọ ta. Ah. Ifuẹko. Vbe na khin? Igho nọ ye. Igho na khin na? Ẹ. Igho na khin? Igho nọ ye. Ọna igho mwẹ ne u tobọ. Igho wẹ ye. Ọna igho mwẹ ne u tobọ. Ẹ wẹ. Igho tobọ wẹ wẹ. Ẹ wẹ. Wẹ. Wẹ Ifuẹko. Igho wẹ. Ni ta wo yo. Ẹ, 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 ye. He is a dog. Ẹ, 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 la, la, la. I gha rhie mẹ ye igho. Igho? Ẹ, ye. Igho nọ khin? Igho nọ sẹ aba. Igho? Ẹ, ye. Igho nọ sẹ aba de nu. Ẹ. Na gbọ fi. Igho na gbọ fi. Igho na gbọ fi. Ẹ, ọ na wẹ, mọ miẹn gba gha sẹ. I ma kue yọ ẹre. I ma kue yọ ẹre. Ẹ, ye. Ọ na igho mi. Ẹ. Erhukha. I tama ruẹ nẹ, vbene a na miẹn wẹẹ, uwa dọ ọkhọ wẹ na mwẹ, u gha rre ni, kọtẹ ne u la, kọtẹ ne u la fẹ, I na ta uwẹ, uwẹ, ẹgiẹgiẹ u rhia nẹ. Ọ dọ ọkhọ wẹ na, wa na tọ. Fẹko, ọni sẹ ẹko. Ẹ viẹ. Wa fi ovbe yọ ọmwa o. Fi ovbe yọ ọmwa o. Ọna ẹdẹ uwẹ na. Sẹ. Ye ne ji wa wa miẹn ne ọ wa khu wẹ fua vbe ogiasọn na. Oya ọni okhuo ọdin o. Ẹ rhunmwuda wẹ nọ. Rhunmwuda imẹ. A ghi vbe ya tama ebi uwa ghi zẹ ọvbọsẹ. Ẹmwẹ na wa ne owiẹ wi ni igho, u na ya sẹtin igho ya vbe obọ. Igho si ẹna. Ẹ gha be u ma gua tama ẹn nọ. Ọni ọvbokhan nọ rrọọ. Sẹmẹ a, edian te khama ọvbokhan. Sẹmẹ a e. Edian wa vbiẹ. Dede ye te vbiẹ. Ẹ ta wu mẹ ye wa rre. Sẹmẹ a e. Mẹ vbe ẹsẹ ne vbe sẹ vbe ọghe mẹ tu ghi rrie. Imẹ rre ẹdẹ. Ọni ẹdẹ ma. Kọ. Sẹmẹ a e, sẹmẹ a e. Ẹ, ọni sẹ, ah, ọni sẹ, ẹ, ye gun ẹ tama wẹ. Ẹ, u wẹn emwi, ẹ, ọ kpe emwi ọ, ya ye wọn na nẹ. Zẹ vbe iyobọ ne u khian miẹn, ne u khian lobọ mwẹ miẹn, ẹ, ọ kpe emwi ọ, ẹ ka ye wọn emwi. Ẹdẹ na khu ẹdẹ a wa gbe vbe owiẹ fi o, ya rhie wẹ gie ọtẹn mwẹ ọkpa ne ọ rre Ẹdo. Ọtẹn mwẹ ọkpa ne ọ viọ ọmwa ye ẹvbo ebo, I gha rhie wẹ gie. Ne u ya tota kẹ vbe owa, u rẹn ye ọ ka tama mwẹ ne I gualọ ọmwa rhie gie. Ọni sẹ. Ya ye wọn na. Ẹnẹ ne vbe a ke dee. Vbene ne kevbe a diguẹ, gbe ọkhọ rẹ. Ẹ o, eke ne u gha ye vbe Ẹdo lughan. Sẹmẹ a ye Ẹdo. Eke ne I ghi rhie wẹ rhie na nia, eke ne egbe a na ọkhọ wẹ. Mẹ do a miẹn wa. Ebi uwa, ebi uwa gha miẹn ẹghẹ ruẹ. Ẹ tama vbe Ẹdo, Ẹdo. Vbe gie ghere. Igie, igie, sẹmẹ a ye, egbe mwẹ ya miẹn ne a rhie mwẹ. Sokpan edian khian vbe. Ẹ? Sẹmẹ a ye. Sẹmẹ a ye. Ẹ, vbe gie ghere. Ẹ na vbe. Kọ, te gberra ruẹn, ẹhẹn, ma Osanobua, Osanobua ọ fun egbe. Emwi ne u gua viọ rre ni, u viọ rre o. Equeen vbe miẹn ọe, ẹhẹn, u wẹ equeen vberriọ ghẹ ba ẹre o. Ẹhẹn, u za nọ dee. Ẹhẹn, odẹ ghẹ vbene ọ vbe ya tie mwẹ o. Sagie! Ma. I ma sobọ, ya ghe ma ni sobọ. Sorry, my dear, I gha mwẹ orhunmwu yẹn. Ẹna wẹ ne ọkhan ne ọ gu mwẹ ya tie iran rre. Ẹhẹn, vbene a na ru sa nọ dee. Ẹhẹn, wẹ sẹ. Ọ. Ẹhẹn. Wẹ sẹ o, ọ ma. Kọ, ọ ma. I khian tulẹ mu yo ẹre, ma wẹ sẹ mwẹ gba rrie ore, ọ ma kevbe ne u khare, kọ. Ee, I gha, kọ, egbe na ruẹ, kọ, kọ, ya ya wẹ egbe na ya. Kọ, kọ, u sa nọ la te wu dee. Ẹ, I ma, wẹ ne uwa na rre Ẹdo na ya, obọ ẹre nọ sunu dọ, iwinna nọ. Ẹ. A miẹn ẹkẹ na, mu vbe gia ba last. Ẹ, kọ. Ana khin wa gba rre. Ọse mwẹ nọ ye. Ẹ. Ọse mwẹ. Ovbi ẹvbo ma vba vbe nọ. Ẹ, la ọ ye iyobọ ne I wa ru ne u mẹ vbe wẹ, ọ ye gẹdẹgbẹ. Ọ wa ru iyobọ. Ẹ, keghi ro ne ọ diọn wa ya nẹ. Ya wẹ ma sẹ nọ ye okhuo, ma wọ sẹ ruẹ nọ. Ẹ. Ọvbokhan wẹ ghi na, ẹ tu wẹ da spring up na. Ẹvbo, ẹ tie wa rhie ẹre ye. Ẹ tu wa rhie okhuo, wa na wẹ ne ọ do ta kẹ mwẹ rẹ. Iye, wa họn okhuo ne ọ gha gue. Okhuo na ghẹ bi uwa. Ọ rre iduo okhuo ru. Ẹ. Irẹn na ghi ye wa ya fi ohan na, ne ọ wa mu agbọn rria vbe. Ebi wa ye do kọ sẹ egbe ne ọ wan. Ẹ. Iye, ọ ghi zọ ọse, ọ na khuẹ wa rre, mẹ khian wa sẹ a ye vberriọ. Na wa ya, wẹ ya rinmwian wa. Erha vbe iye ẹre nian ghe ọ die Ẹdo. Ẹ, erha ebi uwa wa te gue. Ebi uwa te wa gue. Okay. Kọe. Kọ. Wẹ kini do. Kpa ne ọ do kiro ne uwa ban. Deba ibiẹka ikhuo eva, I khian viọ iran rrie ẹvbo ebo. And iye ọkpa ro khama mwẹ na wẹ ọkpa hanmwa vbọ. Mẹ te winna deba aro ẹre wa khẹ aro ẹre. Ọ wa ma ya wa rrie ẹre yọ. I ya ye erha vbe iye khian gui. Ẹ, iran gui yeye. Ẹre vbe okhan na wẹ a ye ẹvbo ebo a? Ya ye ye. Ẹ, ya yo ye, ya wẹ fo ne ọ do wu yo. Ẹ, ya yo. Ma wa sẹ mwẹ khian, ma khian ye ẹki ya de emwi. Ẹ, uwu orhu nẹ, wẹ ne ibiẹka ni rhie evbare nuẹn. Wa biẹ, wa biẹ la wa. Ọnii nọ nian wẹ ọ gha ghi deba ya. Ẹ, ya rhie yọ. Oh, wẹ sẹ. Do yin wẹ ma o. Wẹ sẹ. Sokpan egbe mwẹ ye ẹse. Wẹ sẹ. Ẹhẹn. Oyin wẹ wa ma ye. Ọsẹ ne u la imọto ne u khian mu gha kpa imọto vuọn nẹ. I te gualọ owa ruẹ kere ima ruẹ, ọ ya rẹn ruẹ. Ẹdẹrriọ ogiasọn wa nọ. Mẹ ghi gheghe Ifuẹko, ọ rre ọsobọ, I kiro Ifuẹko ne ọ vbọ khin. Ọ wẹ gheghe ọtuẹn Ebiuwaro, ọ khu irẹn ye owa rre. Vbọ sunu? Ọ wẹ rhunmwuda igho ne irẹn na ya ni, ọ wẹ te irẹn do ẹre, ọ gha gu irẹn ba. Ọ fo nẹ. Ẹ na vbe lele ya iran, ọ wẹ ku ẹdẹ na wu. Ọ wẹ vbene ọ ya mu egbe, ọ wẹ ma ya ye igho kue, ne irẹn dẹdẹ gbe oko, ẹ i ghi na ẹwẹ. Ẹ i dẹ ghi na gbe, zẹ vbene ọmwa wẹ emwi o, ẹ na lele a rrie ọghe Ebiuwaro. Ẹvbo ni lele vbe Ebiuwaro, iran gberra ogie, ọ ma kue, ẹdẹ na wu, ọ wẹ irẹn kue, ọ wẹ vbe a gua, ọ wẹ irẹn tae nẹ, irẹn tae nẹ. Ẹ na wẹ ọma, ya gha re o. Mẹ khian te sẹ a yo vberriọ, ọ wa lele ore khian. Vbe gberra ni, mẹ ma he wa sẹ ne ọ wa rhie okhuo ye owa vberriọ. Ẹ na wẹ ọma, iyobọ ne I gha re ru nuẹn, ne I do rhie ruẹ gha rrie ọghe ọtẹn mwẹ vbe Ẹdo. I ke tọ ni ma rẹn, I nọ rẹn o, I vbe tama rẹn ne ọ bu uwẹ gha die owa ruẹ vbe Ẹdo, ọ wẹ irẹn sẹtin rre ghe vbe a gie irẹn rre. I ma rẹn dee, I ma rẹn emwi ne ọ ru ne ọ ma na gie rre etẹn mwẹ. Erriọ miẹn, I na do rhie ẹre gie ọtẹn mwẹ vbe Ẹdo. Ma wa sẹ evba ne uwẹ wa ya ma. Ọtẹn mwẹ ni ọ viọ ọmwa ye ẹvbo ebo. Orhu ya rọ khian wa mu kpa, ọ kpa vbọ, ọ na mu ẹko. Ọ na wẹ dọ gha wa yo ne irẹn wa rhie ẹre ye ẹre, kevbe wẹ ọ wa khọe, ifoto ẹre gha gie irẹn lo. Koko na wẹ iran yo, ọ ghi wẹ iran yo, ẹ na wẹ, wẹ i yo a ghi ya ya rẹn ẹn. Ọ wẹ sẹ ọ ghi ye iran, a ghi do tama ruẹ vbe Ẹdo gha fian ma ẹrọ, deghẹ ọ ghi erriọ, I tama Ebiuwa. Ẹ na wẹ ọma, I ghi gele si igue vbe dia na tama Ebiuwa, ma zẹ vbe si wan nẹ. I gualọ owa ruẹ vbe Ẹdo, I ma rẹn, ẹ i ghi na zin egbe na wẹ ọma, kẹghẹkẹghẹ ne u ya rre, I gha talọ ma ruẹ. Ẹ i ghi na, I na rhie ọgbẹkọ, I ghi ghe nian, a wu rre, ẹ i na dee, ọ zẹ mwẹ do tama ruẹ. Vbene I guan na nian, ọ wa rre ẹvbo ebo Ifuẹko. Uwẹ sẹ ọtẹn mwẹ, u deghẹ u mwẹ ọta. Ebiuwa, Ebiuwa. Na sọ nia. Wa rẹn mwẹ vbe ẹvbo na. Wa rẹn mwẹ sẹ vberriọ ni wẹ I fi obọ ya amẹ ne ọ roro. Ifuẹko ne ọ mwẹ ma rrie owa. Ifuẹko vbe imẹ wa nọ, ọ mwẹ ne ọmọ biọ. I ke kpa rrie Ẹdo ni ye na. I tama Ifuẹko, u gha lele mwẹ ra? Ọ wẹ irẹn gha lele mwẹ ye. Ma vbe ọẹn, ma na mu egbe, ma na gha rrie Ẹdo. Vbe ima vbe sẹ Ẹdo, ne I gue vbe owa, ọ ma vbe ye obọ ne ọ to ya mu Ifuẹko. Obọ ne ọ ya mu ovbi ẹre ne ọ biẹ vbe Ọ mẹ kia ẹre, ọ ya mu Ifuẹko. A miẹn emwi ọkpa ne Ifuẹko okpia ni re. Agbera gbiye, ọ ghi kẹ Ifuẹko ma tie nẹ. I tie Ifuẹko. Vbe uwia na, ọ wẹ vbe na. Ọ wẹ vbe a ta. Vbene a khin na, I diguẹ, I miẹn ọnii, ne ọ la wowo, ne ọ rhie obọ gu ẹbọ ru. Rhunmwuda ẹki ne Ifuẹko do na, ẹbọ ne ọ tie mwẹ na, ẹ ma tie mwẹ erha. Erha ma mwẹ emwi ọkpa ne ọ ru nẹ, a ke do miẹn wẹ erha vbe ye otọ ke wu. Ifuẹko na wa le, ọ na wa le ghe nian okpia ni. Eni ma vbe da mwẹ. I wa vbe dee vbe ẹdẹ ọkpa, I ko ẹre dee, ne okpia wa tie mwẹ. Ọ wẹ ghe Ifuẹko, ne ọ wa vbe lovbiẹ ne ovbi a dee. I wa tie Ifuẹko, ọ wẹ ne I si iran re, ne I si iran re, irẹn khian rre emwi na o, irẹn khian rre emwi o, iran bọ te irẹn biẹ uwa o, iran bọ te irẹn biẹ uwa o. Ifuẹko vbe ọ rriọ, ọ ma, dọdọ ẹbu uwa khian, ọ wu, uwu vbe ro ne uwa rrie na, do rre emwi ne u gha khian. Ifuẹko na rre emwi, ọ na gha rrie odọ ẹbu uwa. Mẹ ọ wọ rre igue kẹghẹ ne iran dee. Mẹ ghi ne dia, mẹ ghi ghee wẹ vbene ọ ghi ye, na ya do mu egbe ni do sẹ igue ne iran nẹ emwi Ifuẹko. Ọ vbe kpẹ vbe edian o, ẹ tọ ma vbe kpẹ vbe. I ghi sẹ odọ ni vbe na sẹ rre. I ghee ya ma miẹn Ifuẹko, ẹ na tie Ebiuwa. Ifuẹko vbo? Ọ ke do a tama mwẹ wẹ, Ebiuwa ni, Ebiuwa, ne ọ miẹn Ebiuwa, ọ ma lẹ ne ọ rẹn vbe uwu eva vbe ẹre. Ne ọ miẹn ọ ma lẹ nẹ, ọ ma, uwẹ ẹse, ẹse khian ghi kpọnmwẹ wẹ re. Eni a ghi ru ne ima eva ku obọ kugbe, vbene ọ ya, vbene Osanobua khian ya fian gbe ẹvbo ne ọ dee. Na miẹn wẹ, na miẹn wẹ oghọghọ ne ọ ya kpa vbe edian rre, ọ vbe je egbe na mwẹ do ya vba ma. Ẹ i ra ghi ru. U ghe nẹ, ma vbene I khian ya miẹn ọe, vbene I khian ya miẹn ọe, ma ghi rẹn. U gha rẹn ọnrẹn, ẹdẹrẹdẹ ne u khian rẹn ọnrẹn, u rẹn yi ne irẹn ya kpa na, ọ fo ni mẹ nẹ. Ọ gu ẹguan. Ọ tie mẹ nẹ, ọ wẹ egbe na, ọ ma. Akpọnmwẹ Osanobua. Ya rhie ruẹ ya rẹn nene owa, odẹ ọtẹn mwẹ vbe Ẹdo. Wẹ mieke na vbe ya, dọmwa na wẹ irẹn khian fo, u vbe ya tota khọ ẹre, ọ vbe gu ẹguan. Akhuẹ mẹ ghi rrie Ẹdo nẹ. Ẹhẹn, wa khian wa lele uẹ vbe akhuẹ. Ọ ma. Ederriọ nọ, mẹ ghi rriọ vbe akhuẹ kherriọ. Uwẹ wa rhunmwuda ọnii wa mu ẹdẹ. Uwẹ sẹ vbe egbe mwẹ, Ifuẹko ọmọ ne ọ yin ọnọ. Uwẹ sẹ ima. Uwẹ sẹ. I rrie owa. Akhuẹ, I gha bu uwẹ gha dee. Ọ ma. Kọe. Iran zẹ. Uwẹ sẹ. Wakọ. Mọ ghe na tie uwa. Wakọ, my sister. Wakọ. Kọ. Ọ khan ni ọtẹn mwẹ ni gu mwẹ ni rhie kpa ghi gha o, ni Ifuẹko. Ọ viọ emwi kherhe mẹ ni viọ gie uwa. Ẹmwata. Wakọ. Wakọ. Ebiuwa, ọ wẹ vbe ọ ghi yo rre? Ọ rre owa. Ọ wẹ giẹgiẹ ne a ya wẹ ebe ne a rhie bu iran dee. Ifuẹko ne ovbi mwẹ vbe rhie ọmwa ye ẹwẹ. Wakọ. Ọ wẹ sẹ ọmọ ni. Ka bọ gie otọ wẹ. Ọ, ẹkpẹti na emwi ne ọ rre uwẹ, wẹ te wa gbẹn ne uwa ya lele. Ọ wa gie si ẹmwẹ, ọ wẹ emwi kherhe ne ẹ rhie gie uwa na khin. Ọ wẹ ne uwa manage vberriọ. Igho kherhe ne ọ rrọọ. Nọmba ma i gba fo. Vbene ọ ya tama mwẹ fo, I ma ti gbẹn ye otọ ẹse. So, ọ na dẹgbe do rhie nọmba vbe mẹ. So, igho ni ọ rhie ẹre, vbene ọ ya gha ẹre, gha vbe gha ẹre ne uwa vberriọ. Wa ka rhie ọ na khian nẹ. Wakọ. Ayiwa. Kie ẹre emwa na, na ghe ne ọ rre uwẹ ẹre. Ma ye uwa gua kie ẹre. Iye vbe ne ọ ma wa. Wa tie ovbi mwẹ rre nẹ, wẹ ọrhunyẹn. Yẹn la wa ne u tie ovbi mwẹ rre ne ọ do kie ẹre. Erriọ nọ, rhunmwuda a ka ta nẹ, a wẹ ima yan ẹvbo na. A dee, a gha gbe ne ọ rrie ẹko, a gha gbe ne ọ kẹko dee. Ọna ya tiẹn Ebiuwa, avbe ẹwe ne ọ re dele vbe ẹgbẹe ọre, ẹ i re ne kherhe. Ibio. Vbe mu ọkpa mwẹ to nian, ne ọ khian vbe mu te, Ifuẹko tie. Wa wa tie ẹre. Ifuẹko. Ifuẹko. Ebiuwa. Ẹgbẹ. Ẹgbẹ yeye. Ibio. Wa la wẹ wẹ ẹgbẹ. Ọ vbe sẹ ọna ughi. Ọgbọ wa ya sẹ ughi. De emwi ne uwẹ na ru nẹ ne ọ ma ru nẹ? Ọmọ vbe a rrie ẹvbo ebo. Ọ ye viọ ukpọn guẹ, de emwi ne ọ guẹ ba nẹ? Ọ la ni wẹ. Ifuẹko. Egba khian vbe nọ, a gbe. Ọmọ ne I ya okọ nọ, a gbe. I gha o. Dọe. Rhunmwuda, u rhian mwẹ, u mu gie ọmwa. Rhunmwuda ẹko wẹ zin emwi, ọ ye ya ruẹ gu ima do ikun ọmwa rhunmwuda, u mwẹ ne u gu ima ye. A gha gbe ivbi ẹvbo ye otọ, u gu ọmwa rriọ. U vbe miẹn amwẹ ne u mu rre. Rhunmwuda ọna, a i khian vbe ye ẹmwẹ ruẹ ru emwi ma. Ebi uwa, wẹ ọ yan ẹgbẹ, wẹ ọ yan tiẹn. Ne ọ rhirhi khọn wẹ mu rre vbọ, a gha vbe miẹn akọn ya rriọ ẹre. A gha miẹn akọn ya rriọ ẹre. Zọgọlọ. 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 Ibi o. Ebi uwa. Akhuẹ, a gha miẹn ko, a ghi kha ye ẹmwẹ ọnrẹn, a ghi fu irẹn ẹghẹ ọvbokhan ni fuẹn. Oyerin ka bu ye egbu, igboyan vbe gberra na gbe, na gbe, na gbe. Ibi o! Ori wasi wasi. Zọgọlọ. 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 Egbe erha mwẹ, wẹ vbe vbo? Agbọnmwọsa. Ọse wẹ nọ, I rẹn iwinna ọnii. Iwinna vbene uwẹ ya ma rẹn vbe odọ, ẹre irẹn ye. Ebi uwa nọ. Ọse dian, ọ rre vbene ẹ dian. Egbe erha. Orhighode. Igho ni kpọlọ gbe. Vbe a lu ẹre yi? Ne I ya bọ owa. Ẹ tua tere nẹ, I gha bọ owa, I wa bọ owa mu fua ye odọ ni, dọmwa ne ọ khian ghi rrọọ. Ne imẹ a khian. Wẹ vbe tọ ni gbe. Ne I ma kpasa owa mwẹ rae. Vbọ nia khuẹn nẹ? Ẹguẹta. Do ne ọ ma gu wẹ ta yi. Iyudazi. Ẹmwata. Ọ vbene na gu uwa, mẹ khian gu uwa, mẹ khian gu uwa fua ye owa rre, vbene na ghe nẹ, ọ ma tama mwẹ kene irẹn do. Ọ ma, irẹn vbe a wẹ. Ẹo, ọ ma, iran zẹ kpẹ. Wa guan rre vbe ya khuẹ. Odẹ ghe eva, ọ ma, iran zẹ kpẹ. Iye okpia na, ọna ma vbe egbe rhu owa, ne ọ sẹtin do egbe kevbe nian. Okpia na, Ọ je mwẹ, ọ ma mwẹ, ọ ma mwẹ kakabọ, ọ la ọdọ ne a wa rẹn mwẹ sota. Then ẹko na wẹ ne imẹ do, I vbe do vbe, irẹn vbe gu mwẹ guan ni, I vbe rẹn, irẹn vbe rẹn mwẹ ni vbene I ghi vbe ye. Ọ yi mẹ kpa hin owa rre. Egbe ma dẹdẹ ra mwẹ, I sẹtin rhie ikpirri otọ ẹre. Ọ i rhie ikpẹdẹ isẹn, I ma tuẹn mu uwu owa. Ẹdẹ, ọ na rre na wẹ, a ya na ya gualọ okhuo na. Ma ghi miẹn kẹdẹ ọ gha dee. I ma miẹn ọmwa gie. Kene I yo, ẹkẹkẹ. Ifuẹko gu mwẹ guan, vbe iye mwẹ, egbe wọọ mwẹ. Iyayi ẹre ọ khọ. Ẹ ne ima wẹ gba rre owa nọ. Egbe wọọ mwẹ, egbe wọọ mwẹ, I gha ta, I na ta. Awa o. Iyẹn ovbi ẹghẹ ru. Okhuo. Epa dọmọ. Dọmọ sa. Ya. Wẹ ya dee. Egbe ma khọ, ọ zua. Inu wa nọ? Ma vbe wẹ nọ. Wa wẹ. Ma vbe uwẹ ẹ wa nọ, I wẹ egbe ma khọ, te u zua, ukun bu tuorre. Ne ọ miẹn wẹ wẹ gha dazẹ, a dazẹ owa, a dazẹ ena, a dazẹ owa. U miẹn itan, u miẹn itan. Wa ka gbe ọkpa. Ọ ma gbọna khian obọ khian gba gbe. Ne ọ ma ne egbe ne werriẹ ọkpọn. Zaza gha la wẹ egbe. Ekhue ma muẹn, iyẹn ovbiẹghẹ, iyẹn ovbiẹghẹ na hin. Ọsẹ. I ta, I na wu gha ghi rre nẹ, I gha ru ẹre nẹ, I na rhie ukpogho khua ruẹ, I rhie emwi kpa ne uwa ruẹ. Agbọn fi ọ. Ọna ru ne u ma na miẹn okhuo rrie. Gu mwẹ tama wẹ. A i gbe kiri didi okhiẹ ya. Ọ ga emwi, ẹ i vbiẹ agbọn nẹ ẹdẹgbe. Họn, lare, uwu wẹ ọ zẹ agbọn ne ọ ma mẹ. Ọ da. Ọ ma wẹ ne u na, na agbọn na fi wẹ, na na miẹn wẹ, okhuo ne u tie ọvbokhan, ọmọ ne ọ biẹ yọ vbe, ọ tọde fan vbe. Ekia wẹ, gie ne ọ kuọmọ, uwu ya kpọn, gie ke uwẹ ne kuọmọ. Agbọn gbe okpia ni kan ọnrẹn, gie ke uwẹ ne kuọmọ, ma vbe te uwu ya kpọn. Agbọn gbe. Ọsẹ, emwi na kota fo na yi. Ena ye mẹ o. Ya do a rrie owa ye. Ah. Ọ mu egbe ne ọ khian ru nẹ. I mu egbe ne, I wẹ I ta yan wẹ nẹ. U gha, uwẹ khian tota rẹ obọ ta. Ihe ne imẹ mu vbe egbe uwẹ. Ọkpa rọ khian sẹtin muẹn. Uwẹ sẹ. Ọ gha mu ihe ni joko ma bu ẹyẹn. Mu jọ otọ nian. Wọn nian, ne I ya rhie ẹre, mu jọ otọ. Awa, ẹyin ọkpa rẹ ọnọ ji mẹ tota ye owa wẹ, awa wa, wẹ, u fa o. Okpia oya, okpia osọnnọ, wa tu vbe ẹdagbọn. Kọ, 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 wẹ sẹ, wẹ gualọ mwẹ rre. Gualọ mwẹ rre, I wa sẹ owa vbe Ẹdo, a wu ma ye rre. Ẹmwẹ, emwi ne okpia ni, awa, emwi ne ọ khian wẹ egbe mu imẹ a rrie okpia ni, I ma i miẹn ọẹn. I ma i miẹn ọẹn, emwi ne ọ ru. Ifuẹko ne ọ mwẹ wẹ ọ si gba, a i gba nẹ, okpia ni do fan ru irẹn vbe owa. Sokpan tuẹ lele, a ma rre nẹ, a khian vbe ke ru okhian. I na miẹn ni wẹ emwi na ni sunu ni, ọ mọ gbe u tie ẹgbẹ ne ẹgbẹ guan yọ. Ẹmwata. Rhunmwuda ọkpẹ ne u ke sẹ lele okpia ni. Ogieva mẹ ọ wọ. Emwi hia ma nẹ. Ogieva mẹ ọ wọ gu mwẹ guan vbene. Emwi na ru ẹre, ẹ lẹ erhunmwu na ru ovbi ogieva ẹre. Okpia ni nọ tie mẹ, ọ tie mẹ ọvbokhan rẹn, ọ na rhan ro, ọ na ru ovbi mẹ, I gha vbe biẹ nẹ, ẹki ne ọ do da mwẹ ni, ọ vbe do ẹdẹ avbe ẹre. Ọ ma, ọtẹn mwẹ nọ, ọ iye mwẹ nọ, ẹgbẹn mwẹ nọ, ọse mwẹ nọ, ne ọ gha gu mwẹ tota, ne ọ gu mwẹ zẹ egbe iro vberriọ, ni werriegbe a rrie owa okpia ni, ena ruẹ vbe egbe ọ khian khọse. Ẹ i tie ẹbọ. Emwi ne okpia ni ru mẹ balọ mẹ gbe. Danmwehọ gu mwẹ tama ruẹn, danmwehọ mwẹ, wẹ a danmwehọ imẹ nian, vbene emwi hia ye na nian, uwa kẹ do kpa nian. Rhunmwuda wa gba mwẹ gbe ẹzọ keghe, ivbi vbe tuẹn na, ẹ te ihiẹn fian na khin na, ẹ i tọ ekhọe ya ruẹ nian, ọ te ya fan ruẹ, a te nọ na. U na wa kun, u na wa kun a diguẹ. Desa, wa ghi ru igue nẹ. Ifuẹko ne ọ rinmwian a gie ugun mwẹ nẹ. Di ro ni werriegbe gha rrie Ẹdo, I gha ye Ẹdo. Wẹ ne imẹ werriegbe kukpa gha rrie owa okpia ni, I ghẹ diji. Ọnii ne ọ bẹghe rẹn, ọ na de yọ. Ọnii ọre rẹn, I bẹghe rẹn, I rhan owa, I de yọ, ẹ i nẹ nẹ. Avbe ma sẹ ọ wa ru sẹ yi nẹ. Emwi rhọkpa rrọọ vbe iye mwẹ. Ọ wu gbe na bẹghe nẹ, ẹrhu ọmwa ro. Ẹ i mẹ mwẹ, a wa de emwi ọvbehe owa rre ogieva mwẹ do gu mwẹ, ọvbehe do gu mwẹ zẹ, I gha wa rhie ọnii ta yi. Ọghe okpia ni, mẹ wẹ egbe kukpa rrie owa okpia ni, ne ọ ru mwẹ re, ọ khian ikhọsẹ ne ọ ka ro. A wa. One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Baby, congratulations. Thank you very much. Congratulations. Hey, come on. By next week, yeah, host you are here. Hey. If you go buy that moon, I'll go ahead and get it. So, next Saturday, Smile. So, you see my fireman. Smile. Celebrant. Ipako, mi a vbe kpa because ebo mwẹ ne ya vbe ku. Ni wa ni wẹna so mi a vbe gẹ buẹ, eh? Ọni winna. Okay. Iye, vbene mwẹ zẹ, iye, iye. Ah! Umẹ o! Iye! Umẹ o! Umẹ o! Ee! Umẹ o! Iye! Fuẹko! Umẹ o! Ee! Fuẹko, vbọ khin? Ee! Vbọ khin? Vbọ khin? Vbọ khin? Ima o! Fuẹko! Iye! Ima na vbọ khin? Efaluyi ne okpia. Dọmọ o. Wẹ tobọ. Ghe mwẹ ọvbokhian. Dọmọ. Ẹ o dọ. Wa vbe rre evba. Dọmọ, ghẹ iwinna mu sẹ gha mwẹ, mẹ kẹkẹ mwẹ nọ rhia, ẹ te mwẹ ni gualọ emwi ne a ya dọlọ emwa. Ọ ye mẹ gha, mẹ gberra ẹvbo. Ọ rre evba ban, mu fi evba ban. Dọmọ. Evba. Ee, ẹko, ọvbokhian. Ee. Dọmọ. Sian. Ire. Ma vbọ. Ee. Oyibo takpa. Ẹghi, ẹna ghi ọ te ghẹ gia rọ. Ẹmwẹ ọtẹn mwẹ nọ ghẹ Ogbọmọ. Ogbọmọ, Ogbọmọ. Ọ fa ẹgbo a. Ogbọmọ fa ma, ọ fa ma ẹgbo a. Emwi ne ọ ru ni zẹdẹ ma hiehie, ọ ma khẹke hiehie. Gbe mwẹ ọrhiọn, gbe mwẹ ọrhiọn. Wẹ emwi ne ọ vbe ru, ọ ma mu rhie ma mu. Ọ keghi bu mwẹ gha die igue ne ima ye mwẹ ra, do khama mwẹ ne I de ne irẹn ya rinmwian iyare ne ọ dọlọ bu egbe bu irẹn gha die owa. Odẹ ẹvbo, ẹ na wẹ, ọ i wẹ ya du ẹki ne uwẹ do ni, baba. Ọ wẹ baba, wa wẹ ẹghẹ iwinna esu ọ ye irẹn duẹ. Ẹn, wẹ ne ọ khian. Ọ do zẹ gha do zẹ nẹ, ọ wẹ iwinna esu ọ zẹ irẹn ruẹ. Ekhue mu oyi vbene ọ mu ọdiọn ẹn, ekhue mu wan. Emwi ọkpa da mwẹ vbe uwẹ, emwi ọkpa wa giẹn mwẹ vbe orhiọn vbe uwẹ. Ọre ne a na miẹn wẹ, ọ keghi ya lọ ọdiọn rre ne uwẹ. Baba. Vbene uwẹ mudia nẹ sẹ vbe ẹvbo na. Da mwẹ egbe, da mwẹ egbe. Emwi etẹn, gba rẹn gha kue. Emwi etẹn mwẹ ni khin. I gha rre obọ yọ yeye. Ọ fa ro a tẹ iye yọ. Ah. Ọ da mwẹ egbe, baba. I de nẹ o. Wẹ ku emwi họn wẹ nene ovbi iyare na ghẹ. A wẹ emianmwẹ ne ọ ghi wa khuọnmwi vbe ẹvbo ebo ne ọ ye vbe odọ nii, ẹ i ghi kherhe. Mẹ gha rẹn vbe ọmọ ikpẹdẹ ọghe vbe ebi uwa vbe nene iye ne ọmọ iyare gha guan kan ẹmwẹ ne u tama mwẹ na. Ikpamwẹ mwẹ nene ovbi ẹvbo odọ, ẹvbo odọ nii. A ghi rẹn vbe ọ khian ye. A ghi rẹn deghẹ nene ugbọmọ ọ ya lọghọ nene ovbi ẹvbo ebo ne ọ ye odọ. Mudia mẹ ghi si, ne ghi mudia. A si ẹre yeye. Mẹ ghi si azẹ ne ghi si rhọkpa ni yeye. Ọ ye mu mẹ nẹ. Ha? Avbe emwi ne ọ ghi wa ru, avbe emwi ne ọ wa mu gbọ na, ọ gba mọ dee. A gha ka mẹ vbe ugbọmọ a yin egbe unu ẹvbo yọ. Uwẹ ne ọmwa ni ne ọ dọlọ ofi werriẹ. Mẹ kpa ẹre gha rhie obọ yọ, yeye. Lahọ, emwi gualọ sẹ wẹ. Okay. Ukun wa rẹn. Ya, a i vbe gu vbe otu wẹ. Nẹkẹrẹ ne ọ rrọọ nọ, ẹdẹ te wa do gbe na. Emwi ne a tie ẹre ovbi egẹnẹ, I ma vbe ya aro kan. Ẹmwata. Ghe eni nian wa nọ. Ọ gha ha wa ha. Ẹ na wẹ ne ọ ye ni, ẹ ma do ye vbe kherhe vbe owa nọ. Kherhe ye gu vbe owa. Ni u ye otọ, ni u ro vbiẹ. Danu, iye mẹ ima ke na mọ ya mwẹ rrie vbọ. Ẹo, ugbọmọ. Ẹ, vbene gbe wẹ ni ẹvbo be eva, ẹ gbọmọ mi ọ gha do ẹki ni. Ọ fa vbọ, ẹ fa ni yo a gbe. I wa kẹ do te nọ. Ọtẹn, eso dọkẹn na, ọ wa si ọre fo. Ọ wẹ a ma rhie obọ lele ẹmwẹ do miẹn wẹ ọ wu. Ẹgogo. ya. Ihi. Ehọ ne ọ khia ruẹ ne ima si efo. Ehọ khian baba. Ọ rhie nẹ. Wẹ ghi kan ẹgban yan ehọ, ne I ke tie ruẹ sẹ, u ma na khuẹnrẹn mwẹ. I gha vbe odi ye kova. A rhie ukpo baba, ayọn ne ọ rre evba mu gun mwẹ. Iye ẹvbo, wẹ tue abọ ye evbare, I ka yo wan. Dọmọ. Dọmọ. Ìyàwó. Ovbi ẹre. Baba ni ya tota. Dọmọ. Urhi oha. Ọ wa do tuọ mwẹ. I do miẹn ọba. Emwi kpataki I do miẹn ọba. Ọ bọ khian. Tọ mwẹ. Emwi ne I rre do gu ẹre guan na, ọ keghi zo mwẹ ẹko. Erriọ ye vbe rhie mwẹ ro. Uyẹn yi, ẹzẹ vbe sẹ ọmwa urhu ne I kha vberriọ. Ẹ na wọ mwẹ. Ya ye ọmwa na nian. Ẹmwẹ ne ọ te khẹke ne I ta ladian, sokpan vbene ọ ghi ye na, te I gha ta ladian, rhunmwuda Ẹdo wẹ, utu mwẹ gha sa khọkhọ abọ ne ọ yan ẹre ghi guẹ tuẹ. Ya ta ẹre, erriọ nọ. Vbene I wa ye na, I re ọmwa ne ọ fian yan egbe. I gha khin na wa khin ni, I wa wa ẹre ẹdagbọn mwẹ. Vbene u miẹn mwẹ na wẹ, azẹn I khin. Azẹn? Azẹn I khin. Azẹn okhuo? Ọ wẹ, ọna ẹre na lẹ yi. Ẹ ọ te ghẹ gẹ họn. Ẹ ti do ta ma ruẹn. I wa mu egbe, iran ya rhan te egbe mwẹ ma ruẹn. Ya ye wọn na. Vbe egberra ni, okhuo na ghe biẹ uwa ne ọ gu ima ro ẹvbo na, azẹn ẹre nọ. Iyọkpa ima na diko. Ibiẹka na mu ẹvbo na rhie ẹvbo. Ne uwa, ne ima tie ude fiagbọn, ne ọ rre evba ne erha ivbi iye ma wu, ne ọ rre ẹvbo na ghẹ ẹvbo ne ọ sikẹ ọghe ima mwa, ne iran ya hẹ yan hẹ zighi ighorhogie, ne a wu ude fiagbọn nọ, azẹn ẹre nọ. Erha ivbi iye ọ ya rhie gie vbe odọ, a na miẹn wẹẹ irẹn ghi re ne ọ gie vbe odọ nian. I ya ye ọmwa na, ne ima ya tohan rẹn. Ẹmwẹ ọvbehe ọ ya mwẹ rre owe. Ọmọ na ghẹ Ifuẹko ya ye uwẹn ne ọ ma rẹn ẹvbo na. Unọ mwẹ ba de te rrie ua nian. Ne ọ rre ẹvbo ebo. Ẹhẹn. Te I ghi ya kie ua kẹkan. Isikhan mwẹ ne iran eso abasẹ nian, obọ mwẹ na rhọkpa, rhọkpa ma te mu sẹsẹ nian. Irẹn rhie igho gu mwẹ, irẹn rhie iyobọ gu mwẹ. Iran khian gbe mwẹ o. Iye. Iye. Ya ye uwẹn wẹ. Iran khian gbe mwẹ, a mu ẹre dee nian. Irẹn ghe nene, ne iran tie ude fiagbọn vbe abọ ni. Ighẹ ne ọ ma rẹn egbe ne ọ ya zẹ. A gha gu mwẹ vbọ. A ma gu mwẹ rre ya. Ẹdẹ gha mu yan ẹmwẹ na, te iran gbe ọmọ ni. Ehọ mwẹ gba na. U wa tama odẹ, ugiagbe kevbe ilekhuẹ, wẹ i nẹ mwẹ iran giẹgiẹ, wẹ i ho ni miẹn iran. Zẹgiẹ, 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 zẹgiẹ. Azẹn ne ọ gbe ọmwa na miẹn esagiẹn vbe unu ẹnrẹn, ẹ ọ khin ghẹ ebiwa. Ya ye wọn na wẹ. I gha ro. Ọna ẹmwẹ ne I tama. Urria, urria ẹmwẹ ọmwa. Ẹ o, I rhie amwẹ ọmwa jọ. Asọn okhin. Eke na rhirhi a mu mwẹ sẹ, I gha sẹtin viọ obọ ya ẹbọ vẹ, I rhie amwẹ ọmwa. Ọ ghi iran na nian wẹ ọ tua mu iran na, I gha te ne iran khin. Ọma, ọ wẹ, ọma. Ẹghẹ kẹghẹ ne u rhirhi a bu yọ. Tama, gie na te. I wa tama wẹ nẹ, usiẹn rẹ, a gha guan yọ. Emwa ya fẹ ne ọ kan ẹvbo obọ wẹ, u wa tama iran nian. Ewe. Iran vbe lurho, kẹ ne I tie owẹ odẹ kevbe. Ediọn mwa ni mẹ tama uwẹ na. U ma miẹn, I wẹ ẹdẹ gha mu yan ẹmwẹ na, iran gha gbe ọmọ na. Iran gbe, iran gbe, iran gbe, I gha tobọ mwẹ gha miẹn ebiuwa, I wa kpa na. Ọ ma vbe mwẹ, ẹgiẹ kpokpo orhiọn gbe. Ọhan wẹ mu mwẹ o, azẹn okun, azẹn okun. Ru ọvbokhan. I na te wẹ gu mwẹ da yọn. Idiọnmwa, wẹ, ọ ma je wa ye owa. U ghi rere. U gha miẹn ọvbokhan, wa miẹn wa. ọvbokhan nọ. U ma rẹn ghi huẹ khian kha rro ne ẹvbo ha. I gha ro, imẹ da tuẹ ẹghẹ ya, ke u gba kẹghẹ, a zẹ ẹre nọ. Erha mwẹ wẹ o. Azẹfia, ọ wa sẹ. Ebi wẹ o. Owẹ, Ipilọ. Ebi uwa. Asọsọ ẹre a. Ghẹ do yi ma ni ma ya rẹ vbe ẹvbo na. Wa? I ya yo wa. Vbe ne evba sẹ, ghẹ do mu ẹvbo na rhia yo obọ. Vbene uwa ru ọmọ na ya gha egbe ko, gha rran nian. I gha ya mwẹ khian o. Wa kene. Ẹ ma ba iye ye otọ nẹ. Wa nu uyinmwẹ ne uyinmwẹ, vbọ na ghe uyinmwẹ a tosẹ ọyin. Ọ wẹ ni gha, ọ tẹ ẹmwata, ọ wẹ ni. Unu ẹ, unu ẹ, unu ẹ. Wa ma miẹn unu ẹ. Iran na ne uwa ghe na. O na gele ye. Wa iba na kpa rẹ wo na. Gha o. O na gele ye, gele ye nọ sunu ọ. Ọ nọ gele ye. Wa iba na kpa rẹ wo na. Ma miẹn iran iba na. Ebi uwa. Azẹn ne ọ gba ọmwa ne a miẹn sẹ khian unu ẹn. Ọnọna na ne emwi dia na, irẹn ọre ogie. Ọnọna na, vbene uwa wa ghẹ zuọzuọ na. Ne agbọn ya do rẹrẹ ẹvbo na. Irẹn ọre ogie. Okhuo ni ghi yo Osato rẹn, ne ọ wu nẹ kpea, u gha miẹn vbene iran ya gbẹ. I tama uwa, I wu uwẹ ifuẹko ẹre ghi wa gbe, I gu uwa gbe iko vbe eso. A ma wa fian ma fian rẹn. Owe, wa la gbogbo, wa la. Wa ku la ye ya. Ebi, ebi wa, ebi wa, okay. Ẹi ma ye na. A gha ta, a gha miẹn otọ ẹre. Ohun wẹ wa tu mẹ vbe gege wẹ na. Asẹ, avbe to mwẹ ya. Ẹ wa ta nọ gbẹ. Oko adanmwehọ. De ẹ wa ta nọ gu gele ti. Wẹ ghi miẹn ẹkue ne u ya rre oya, oya nẹ emwi na. Egua ma ke sẹ a miẹn zẹ vbe ẹvbo. Mẹ i na khun emwi. Ẹ do han mu wa. Ebe mu ẹ. Na wa to han ẹ. Avbe ọsẹ ogie na. Ọba wẹ ẹvbo la, wọ, wọ, u vbe tọn, u vbe tọn. Ìlà ọmọ wẹ, ìlà ọsẹ ọmọ. Wọ, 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 ni a fu vbe rhie ne ọ rọ ọmọ na yi. Wa dọmọ ni wa. Ọmọ ni ri ọhún. Wa dọmọ ni wa. Wa dọmọ ni wa. Ọgha ta, ọgha ta, ọgha ta. Ọgha ta. Ọta. Rhie ye otọ. Rhie ye otọ. Ọta. Everyone. Wala. Nena. Ifuẹko, ifuẹko. Hey! Mọ mu ẹdẹ. I na wẹ khian gbe. Mọ mu ẹ. Mọ mu ẹ. Wa da mwẹ ọnii wẹn. I ya ye uwa miẹn ne I ya fẹfẹ ne ọ mu gun mwẹ. Eyi ọnii gbe ba. A lele wẹ sẹ na, u ghẹ, ikun lọ vbe kenu wa je. Erriọ nọ. Wẹ sa ghe ya wa. Wa da họ. Iwa. Ẹ wọ ti wọ na. Ẹja, wa de kue de. Ẹ wọ ti wọ na bi wa. Ọ ye ka. Ẹdẹ uwẹ ke na he ni ghe, ẹ ni na ghe. Vbene ọmọ ni na, ne ọ na gele fuẹko. Vbe ẹghẹ ne ọ ya ke emwa kpa rhie eke ne ọ ye vbe odọ ni, ọ te sẹ na rhie emwi gie ọmwa nẹ. Ọmọ mwẹ gha rrie ẹvbo ebo, mẹ ọ koko ẹre, ọ te do kpa. Ọ na mu igho, ọ na mu gie igho. Ọ khian do bọ owa ni ye, I na wẹ ọ ma bọ mẹ, ọ rhie mwẹ mu ẹdẹ. Ee, ọ ma ho uwa sẹ. Ẹmwẹ na, okhuo na, a ke ọre ya mẹ nẹ, wẹ i yan odẹ, ọ vẹ ne ima ya rẹn. Oko na ghẹ ogie na, ẹghẹ ta, emwi ne ọ gha sẹtin ra obọ. Irẹn na gha sẹtin ye unu ẹre te, emwi ne ọ ya sẹtin ra obọ. Igha, igha, da họma. Ebiuwa, wa ya rhan ọmọ na hẹ. Gẹgẹ. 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 na. Wa rẹ, gha fẹ, gha fẹ, gha fẹ, gha fẹ. Nọ rẹ iyoko wo igha o. Igha, ohọn nian. Ọ tie ne imẹ na re nodẹ. Wa na ya na hẹ na. Mu ẹ gua zaizai. Wa mu ekita. Ẹwẹ. Ikpighi wẹ nẹ. Madam yọ. Ukpọn nọ fua, ukpọn nọ ba. Ukpọn ne khui. Ukodo. Nene uwa ya rhie evbare vbe odọ. Wa do rhie rhie. Dama, dama na ẹ di ogie na. Wa kpẹkpẹ egbe ni wa. Ọ tẹ ti te nọ gbe nẹ. A wẹ, ẹzi otie ni a wa viọ ẹre. A gha viọ, a na gbe emwi ni a ye evba. Irri ni gha fẹ. Erriọ nọ. Ọ wẹ kene tọbọ ne ọ yan ọrẹ ọ khian gu ọkpọkọ ra. Wa ja rẹ ọmwẹ. Emwi ra ma miẹn ọkha mwẹ. Erriọ nọ. Ọmọ tẹtẹ ọtiẹn ni, ẹvbo bun o, ẹvbo bun. U kha vbe yọ. Wa gha da ọghe ọmwa. Ọ wẹ emwa bun ne iran gba rhuma. Ama ghi tie ọtiẹn ni. Ọ gha dọbẹ yan egbe. Na mu odọ ni ye otọ. Mẹ na ye na, na miẹn otọ ẹre. Ẹhẹn. Okaro, iran eva ne ọ rre otọ na, a ye iran gun hẹ. Wa botọ wẹ. Ya sẹ egbe igharo. Ọ vbe kotọ. Eni wa ebi wa. Vbe ọ wo mwẹ? Wa wẹ ẹse, ikpọnmwẹ uwa ya fẹ. Deghẹ wẹ te imẹ vbe mu egbe ne I ya gu owẹ dọlọ ẹvbo na yi, I gha bu otọ. Emwi wa wẹ ni vuọn ni, emwi ya fẹfẹ ne a gha ya vuọn, I gha biẹ ọre ni do bu otọ. Sokpan, I vbe bude ne I khian rhie ne uwa rre ni wan. Ọ re nọ wẹ, wa ghẹ fian otiẹn. U kha vbe yọ. Wa ghẹ fian otiẹn. Ihere ni bun, okpọmwa okpọmwa ne do gha ye owa. Eni ta ẹsẹ o. Eni wẹ, ọkpa ni gha re ta vbọ. Wa ye ke emwi ne uwa ru. Wa ya gbe ekọnkhọn khọ ya da nene ne ima mwẹ vbe ẹvbo na. Oke wa zẹ ba. Wa ma na ruẹ. Ẹmwẹ sẹ a ye la o. Ọmọ ni na tẹ ẹmwata, ni na tẹ ẹmwata nọ. Emwi na ya fẹ, na ya rhan ifuẹko. Igharo, a mu ẹre wẹ nọ. Uvie ọre. Wa de uvie ne ọ deba ne ọ ya botọ, uvie ọba ẹre. Iye ifuẹko. Ghi igharo yọ. Ogun ọkpa ẹvbo. Iye ni wa, owiẹ vbe akhuẹ, owiẹ fio. Owiẹ ọkpa fio. Wa do botọ. Ma die ọgui o, a do vuọn otọ na. Ifuẹko, ifuẹko, ifuẹko ghi ukọ o. Ifuẹko, ifuẹko, ifuẹko ghi ukọ o. Ifuẹko, ifuẹko, ifuẹko ghi ukọ o. Agbọn gha khian agbọn mwẹ ko mwẹ, iran ghi lele emwi na wẹ ẹse. Iya o, ayangbọbo iya o, ayangbọbo zigada vbe ya. Iya o, ebi uwa, ebi uwa o, kevbe odẹ fiangbe mwẹ ne ovbi Osa, ẹmwata uwa ya khin. Ifuẹko, ifuẹko, ifuẹko ghi ukọ mwẹ o. Ifuẹko, ifuẹko, ifuẹko ghi ukọ mwẹ o. Ifuẹko, ifuẹko, ifuẹko ghi ukọ mwẹ o. Agbọn gha khian agbọn mwẹ do mwẹ, iran ghi lele emwi na wẹ ẹse. Madam, come. Jonah. Come, madam. Eban wẹ dee. Ghẹ gogo. U da do, madam. Rhunmwuda u vba ọmọ, u ya bẹghe. I wẹ ne u ghẹ gogo. Iran te nọ rre gogo wẹ yi. Ọghe ni nọ wẹ mẹ ke dee na ghẹ gogo. Owẹ ya dee. Owẹ ya dee vbene odẹ ni rre sẹ. Ọmọ winna ghi lọ ma rrie evbare. Iri mi ma rrie evbare wẹ na ke a dee. Ra ma mwẹ gogo. Ẹẹn, rhunmwuda ne I na i yuẹ. A i khian na do wẹ evbare nuẹn. Ọnọna vbọ, madam, u sẹtin a i ye mwẹ. U sẹtin o. U kha vberriọ. U sẹtin. Ọ ma, I mẹ ghẹ nuẹn na, bisa ẹre na. Ya khin imọto ni. Zẹgiẹ, rhunmwuda I late nẹ, ghẹ rrọọ. Imọto nọ? I wẹ ne u khin imọto ni. But imọto na ma gbe iwẹn nian. Water abi mọta? Water. Nonsense. Ọnii ọkpa gha rre ovbi ẹmwẹ la ọ, ẹi mwẹ gualọ ni. Ẹ wọ ẹ blọ ẹmwẹ. Erriọ a do ya la ọ. Erriọ a do ya la ọ. Vbe ẹsọn a miẹn uwa. Ẹo, Osanobua, mu ye egbe mwẹ miẹn oya na. Okhan na ya vbe imi ne ọ ma vbe alagbodọ ghi ma. Ne ọ ma vbe ni yi mẹ afian, ọmọ do a ma mwẹ ẹgogo ne ọ ye vbe aro emọ kini. Ke ne ọ rhie imẹ ye iwinna, ke uwẹ na rhie imẹ na. Ẹyan a lẹ ọgbẹ, ẹyan a lẹ. Mẹ do kpe imọto. A wa ma miẹn emwi yi igho. Wẹ ghe owa na do park imọto yi. Imọto gha sẹ owa na park yi. Wa miẹn. Ah ah. Jonah. Madam. Ebe wẹ ke imọto. Iya, ọba na wẹ vbe tota yi a? Ya ghe obọ wẹ odọ. Ẹ te mẹ wẹ ne uwẹ ke imọto na ban. Ẹ na khian nọ rọ. I ke car wash vba wẹ. I ke car wash vba wẹ. To. Ya la moto, do ma miẹn kela, do la boot. A vbe miẹn sunu. Erriọ nọ. Rhunmwuda ọmwa ne ọ ma khẹke a fe, ne ọ fe. Ọ gha do ye mistake fe. Erriọ ẹmwẹ ye, ya la moto. Ọni mẹ. Wẹ, iya. Hey, Osanobua. Ẹtin mwẹ sọ na ye ye. Ẹtin mwẹ sọ na, mọ ghẹ ke nọ ka ta madam. Iya la moto. Wa ma. Ìyẹn mi ni a. Iya, ọ ta ru emwi rhọkpa. A gha tama. Denu aro. La moto gun ẹmwẹ kpọnmwẹ na rre. Madam, madam, la tota sẹ. Madam, wẹ ne u tota sẹ. Vbọ sunu yi? Madam, wẹ ne u tota sẹ. Ah ah. Madam, wẹ ne u tota sẹ, I ghi gberra emwa. Tota sẹ o, sẹtin ya wu. U sẹtin ya wu? Ẹ o. Jonah. Madam, ghẹ lao. I ghi bẹghe iyeke. I ya wẹ ne I yi na mirror ghe iyeke. Emwi ọvbehe ghi bẹghe. Ebiebi sẹ odin eke, I te ya wu. Imoto gbọnnọ na dẹ yọ obọ na. Uwẹ ni guọghọ ẹwa. Iran miẹn na gha ghi gua gu imoto. Mẹ wẹ fila kan gbe. Ẹrẹrẹ wẹ kue gba yi. Ẹrẹrẹ mẹ ma gba. Di ẹrẹrẹ mẹ ma gba, ẹ wọ siẹ. U sẹtin ya gbe mu a ye imẹ obọ. Di imẹ mẹ gho ivbe tọ. U ma emwi ne I tama ruẹ nian ni. A do gbe mu a. Wẹ ma na tota sẹ, mẹ kpa mwa na rre. Wa mu egbe nẹ gu mwẹ. Wẹ mu egbe nẹ, mẹ a vbe wẹ mu egbe nẹ. I ghi ẹtin ghe dian, I ghi ẹtin ghe dian. A sẹ ghe mẹ lo. Ebe wa la yẹn vbe rre. Ẹ ma re wẹ o. Ah, ọba agbọn ọba vbe orhiọn rre iwu. Mẹ ghi guọnọ, ẹ na mẹ a gua sẹ, mẹ guọnọ gua sẹ. Wẹ ma tota sẹ, mẹ kpa mwa na rre. I wa rhie aro tua ghe egbe, ọ kẹkẹrẹ ni a bẹ a rhie akọ ẹ. Ẹ mẹ, sagiẹn lo. Jonah. Ẹ sagiẹn lo, madam. Jonah. Madam. Ẹ i ma vbe wẹ ọkpa zuọ yeye. Wọ sẹ zuọ tama egbe. Vbene u na kha vberriọ, I tota nẹ. Gia khian. Ẹ rhie ba responsible person, rhie ọghẹ ke ne ọ ya tota. khare. Ne Osa khare ne ọ rre odẹ gele. Ne Osa khare. Ne Osa khare ne ọ rre odẹ gele. Odẹ ne Osa gie ma mwa. Lala vbe asagan. Iwinna Osa nọ. Lala vbe asa ye. A gha rre gha ma yẹn ẹse. Nọ ye na agbọn lọghọ mwa gele. Osa khare. Osa khare ne ọ rre odẹ gele. Odẹ ne Osa gie ma mwa. Lala vbe asagan. Iwinna Osa nọ. Lala vbe asa ye. A gha rre gha ma yẹn ẹse. Nọ ye na agbọn lọghọ mwa gele. Osa, I gẹrẹ ẹre na. What's the matter, woman? A ti ghe guẹ. Ẹ ti ghe guẹ. Ẹ ti ghe guẹ mẹ. Ọ ma ghi mwẹ. Te wa tama mẹ. Ẹ ti ma ghi mwẹ. Sokpan, I ma ho ne Edosa ni gbe obọ ẹre. Ọ na si ẹre na fẹ koko kigho, kikọbọ kikun emwi miẹn ẹre na. Ba ẹgbọ ọkhan, ẹ i ya miẹn. Ọ ma de ota, ko ya vbe rrọọ. Wa ya wa. Ọ ma gbe ne tian gbe ẹre kẹ. A wa o. Ikue. Wẹ ya zẹ wẹ. Na wẹ ma otọ wẹ ri da ẹgẹ. Ne u ri da ẹgẹ mẹ ma ẹko lọghọ, wa kẹ kamera wo do. Ni ga ẹgẹ wẹ ma vbe bi mẹ, ya ri bi ẹgẹ wẹ. Why? Ẹrẹ kpie ẹre. Babe. So, Wẹ. Osa. Wẹ ne ọ zẹ mwẹ guẹ kia. Ọ zẹ. Wẹ ne. A Osanobua ru wẹ sẹ nẹ, ne ọ do a ye vbe table. Imẹ na zẹdẹ wẹ ẹghẹ vbe otọ. Ma vbe gba rrọọ. Ẹmwẹ ne uwẹ ta tie mwẹ, ọ wa ye ọmwa mu wẹ so. Da nọkpa ne I ghẹ da, ne ọ ghẹ ye imẹ miẹn amẹ sẹ ya fẹfẹ ne uwẹ ru ne imẹ. Ejiri. Bẹrẹ ọ. Ikpia eso, ẹyẹn ẹmwẹ iran khin, iran gha lẹ gbogbo ọmwa nọ, iran do suẹn iran si wọn rre. Ẹhẹn, iran gele ru zẹ owa mwẹ na fo. Te mu egbe gbe guẹ. Sokpan, eto ne soja, ẹ ma gu mwẹ la owa. Wẹ zẹ ye iran re, gbọbọ lọghe iran. Ẹ i ghe iran wa ghe mwẹ. Iran khama wọn ne iran lele. Nene bread wa wẹ, a wu khian. Oluwa. Kọyọ. Kọyọ. Wa vbe khian ọdọ gha vbe ọtẹn na ni yo. Ye, ya wa zẹ odọ obọ. Ọsẹkẹsẹkẹ gha nọ, evọ kẹ mwẹ yi. Sunu yi. Iye, ivbi ẹre wa tusẹ ne ọ sẹ ọmwa gbe vbe agbọn, iran do ya tama gie. Ma miẹn ghi sẹ ọghe Osakue. Osakue wẹ irẹn dẹ mwẹ ye ye. Ẹ i na kpa, I na rrie ọghe ọtẹn na vbe ghe Imafidon. I sẹ Imafidon, Imafidon wẹ, a deghẹ ne dia, ẹ i rre nian, iran te wa ru iyobọ mẹ. Sẹ hia, sẹ hia ne ọ ghi da mwẹ sẹ vbe ọ ye, I sẹ ọghe imina. Ebe vbe ebo vbe ladian nẹ, ẹ na ye ebo vbe a dee, do a mu ye obọ 80,000 naira rhie mẹ, rhunmwuda iye vbe gualọ, iye vbe gualọ khian vbe odọ. 80,000. Vbe ya gu ẹdẹ yọ mọ. Ne I mu 80,000 naira nuẹn, ya rrie ẹvbo. Dare. I ya ye uwẹ vbe wẹ mẹ mwẹ emwi ikpia ni sẹ eha vbe owa mwẹ na. Ẹyẹn. Uwu eva eha. Ne I ye vbe uwẹ, ne ọ vbe sẹ uwẹ rre uwẹ. Mẹ mwẹ 80,000, I mu ne iran mu rrie ẹvbo. Ah, u do gie mwẹ ogiagbọn ne Osa. Ẹ, baba, ma kha vberriọ, baba, la wẹ rhie ya kha la ọ. La wo. U do kẹ o. Do wọn eva, u rhirhi ya gba ọghe gbuẹ. Baba, ọ ma, ọ wọ tẹ mwẹ na, erriọ ye vbe te mwẹ tẹ. 80,000. 80,000. Wẹ a miẹn 80,000 na rhan unu ẹ a gue. Ọni imina. Imina wa ta vberriọ ma wẹ. Ẹghẹ ne erha uwẹ ya rre agbọn, erha ọ gba oghe iran hia ni fẹfẹfẹ. Imina. Ọ ma, ghẹ ovbi mwẹ, Osanobua ọkpa, ẹ ra sẹ erhan ne ọmwa ne ẹmwẹ ọghanmwa. Wẹ a ye ẹvbo ebo na. Iye mẹ te a ru wẹ, erha imẹ ma dẹ ru iyobọ rre etiọnrẹn rhọkpa rhọkpa. Erha wa ru iyobọ ne iran hia, ọ wa ru iyobọ ne iran. Ẹ vbe mwẹ, miẹn. Ye. Ne I vbe miẹn mọmọ rre na hin. Wẹ si ye. Kọ ye, wẹ si. Ini igho nọ ye? Tobọ wẹ ka, ọ wẹ kpisi isẹn, iran ọgban, ẹ rre evba. Iye. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ iye. Ọni sẹ mwẹ. Wẹ gha ye ẹvbo ebo na ban. Driver o. Ọ wa rre car park odọ. Hello, where is school? Ọ dẹ ma sẹ, ọ sẹ kilo deke. Yes, you know. Ẹ da dẹghe ye rọ. Ọ sẹ next month. In that case, wa do aro wa nọ rọkọrọ, u ya miẹn, u ya pay ye the bank na account ni si ye. Ma ye the account number that. Ọ gha no we five. Okay. Wa u ya gualọ. Go and look for it now. Okay. Then ti driver mẹ. Ọmọ baba, wa tọ kpẹ. Wa tọ kpẹ. Ọ wẹ ne okpia. Baba, wa tọ kpẹ. Okpia kpẹ. U gha tọ kpẹ, baba, I gha lobọ ruẹ ma. Ẹ, u fe mwẹ na nọ wa sẹ mwẹ egbe, baba, ọ gha legbe wẹ sẹ mwẹ egbe, baba. I gha legbe ruẹ fe, I gha lobọ ruẹ ma, baba. Ẹ, baba. Ẹdo wa ye wu nẹ mwẹ. Yes. Ya kpe imoto ni do mu iran rrie. Imoto. Baba kpẹ. Ọ kpẹ ni ghi ma mọ ni sin. Ọni emwi okaro ni ka wa ru vbe rre ne owiẹ. Ọ kpẹ nẹ, baba, ima mwẹ nẹ. Ima mwẹ nẹ, baba. Ọ wẹ ne okpia kpẹ. Mẹ ne baba mu ẹ, wẹ ne ovẹn wa gbe. Wa tọ kpẹ, baba, sokpan. Baba, ivbi ya gha ghi rre ẹkpo yeye, ẹkpo ya wa ka. Baba la wowo. Wẹ vbe yọ ni kha na? Baba, Ẹdo izẹ ma wẹ. Ẹdo ni ọ wa evun, baba, baba la ọghe biko. Baba, nu la ọ. Baba la ọ, dọmọ wa tọ kpẹ. Ẹ vbe li wa rre emwa na. Avbe emọ ni ya fẹfẹfẹ. Wa gbe, wa gbe. Wẹ sẹ baba. Baba, ẹkpo mwẹ ya wa ka igho ne u la ọ ne u rhie. Igho kherhe mẹ vbe igho uki nọ dee. Uki gha gba, uwu wiẹ ẹre yin vbọ. Ivbi mwẹ ya wa so ye ọmọ ru baba ne u la ọ. U gele wa mu ẹ ra. Dẹmọ wa. U gha ru, u wẹ gbe a de ndu nọ. Ẹmwata, baba. Ya mu moto ru gbe a de. Baba, gẹgẹ baba. Ọ wẹ nọ kpẹ. No, no, baba, I gha lobọ wẹ ma. I gha legbe wẹ ma, baba. Ẹ o, no, so, egbe, no, ẹ moto ka, baba. Atọkpẹ. Osa. Ah, tama mwẹ emwi ọkpa. A miẹn agbọn na de na legbe ẹsọn na. Vbene ne uwa ye? Ọ wa bun. Mẹ sẹ ọghe imẹ na rẹn na wẹẹ, ọmọ ne mwẹ rra vbe agbọn na, emwi lọghọ ẹre gbe. Vbọ ghi sunu na? Vbene I tie erha mwẹ ya ru mwẹ. Ọnii wẹ wa mu o, ọ ma vbe wẹ odogbo na mẹ egbe. Odi gbegbe, ọ ya ghi ma vbe kẹkan. Osanobua. Ne I ye ọmọ ghẹ viẹ wu. A na wẹ ne ọ zin ebe a biẹ ọvbehe. Uki ọkpa ka I kẹ ne visa mwẹ gbe. Uki ọkpa. Musa. Ẹvbo ebo ni, wa zẹ. Iyẹkẹ ghi na miẹn igho. Wa zẹ egbe. Ọ ke sẹ uki ọkpa. Ba mwẹ ghe school fees na. Ẹre mwẹ ghe so account. Gualọ so rhie ẹbẹ ye fake so, ọmwa ni na gba. Don't worry. School fees. Wa sẹtin wẹ na hia mẹ vbene u tae na. Ẹdagbọn mwẹ ya fẹ khian ya ga o. Sokpan ne uwẹ a rọnrọn ọghọ. E ya gba. Mọ vbe zẹ vbo? Ẹmwẹ mwẹ nọ a, I ghe gbo ghi ọmọ, ẹmwẹ mwẹ. Baba, gẹbọ khin. Ẹmwẹ uwa eva, ẹ i wa mu ro. Orhiọn imẹ ginrẹn nọ, iran na miẹn wẹẹ ọmọ okpia eva ni mwẹ, wa ma mu aro ye ẹmwẹ agbọn uwa. Esuku wẹ ne uwa yo, wa ru uwa yo, te uwa rrie ẹvbo ebo. Wa na mianmian wẹ wa na tie ebe ẹse vbene ọ khẹke. With my position in the society, you will get a good job. Ẹfe, te a vbe wa ne imẹ na rre agbọn na, ne uwa vbe wẹ governor vbe si ẹmwẹ. A wa Ẹfe. Ya ghe ọtuẹn ne kherhe, ne I wẹ ọ rhie ẹghẹ ne ima ban. Ye ne ọ si ẹe, I na wẹ ọ rhie ẹghẹ ne ima. I ma vbe ni si ẹe gha ta vbe na wa. Emwi ne ọ ya vbe ru ẹmwẹ ọvbokhan ni sa yọ, ọ re school ne ọ ma ro yi ne ọ yo. Okay, uwa rrie ẹvbo ebo. Fine. De emwi ne uwa ya ru, uwa sẹ ẹvbo ebo? De ebe ọkpa ne uwa tie ne uwa da yi mwẹ obọ, ne uwa ya gualọ emwi ne uwa sẹ odọ. Ẹfe nọ ruẹ. Baba, I ya ye wọ biẹ mwẹ, kẹfẹ mwẹ, okiekie. Yes. Ọ ma vbe vẹvẹ nuẹn wẹ, imẹ sẹ primary 6 nẹ, ke do emwi na tie A, B, C, D to Z. A gha ye gidi owa na. I họn. Nini nọ wẹ, ma mu ebe. Wẹ bo na. Nu si yo yọ. Yes, iyọ vbe rrọọ na vbe zẹ yọ. Ẹko rhiẹn rhie imẹ wa te Emadiwẹ ma mẹ. Emadiwẹ ẹvbo wa ta ma mẹ. Vbene I na ẹmwẹ uwa rre ọna na, good. I rhie uki eha ne uwa, ne uwa eva ya ta ru iwinna ne uwa khian ru ẹvbo, ne imẹ kẹrẹ ya gbẹn agreement ne uwa. Vbe Nigeria o. Ogo sa gie, ghe te ya wẹ makaliki, ghe nọ yo fi wo. U ke a nu wẹ rre yọ ni te sẹ. Ghe ọ ghi mẹ. Ghi mẹ rre, wẹ bonanza. Will you shut up and get out here? You see, look at you. Ade gha wẹ mu na. Ọ, nkọ gha vbe wẹ bu. Ade, ẹvbo ebo mẹ rrie, ẹvbo ebo rrie. Ẹfe, uwẹ a ma nọ na fo. Ijija, ọ, gha ru eva vbe, egi vbe wọ gọkpa. Mọ wẹ nu na. Wa tutu nẹ, kevbe ya tutu ọ, wẹ nu. Wẹ gure mu wẹ. Iye wẹ wa ta, wa sẹ gba nọ lele ni wẹ wa ta. Sa, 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 sa. Ole bread. Ole bread. Sakai. Sakai no. Ole bread. Sakai. Sakai no. Mama. Igba keke, bread is same. Mẹ ke kule. Pa ke mẹ na ke mi. Oh, pa. Wọ́n mọ tọrọ lẹ́lẹ́. Bad, bad, bad. Wa la company ma wa mo mo te wa do wa ye wa. Do, do, wa ye. Aka ogie pupu pupu. Wẹ nẹ. Ọ do wa ye. Gbẹdẹ, do wa ye. Do wa ye, do wa ye. Do wa ye. Do wa ye. Ghẹ vbe otete gate mwa rhie mẹ. Ọ di ọkhọ, ole bread. Omiẹn. A ga, ga, ga wẹ, a ta, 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 mẹ do wa ye ghe ọ tere, ọ tere, I do nto nẹ wẹ. Ọgbọ ma gi mi, ọ na gi mi. Ọ na miẹn bata. Ọ na miẹn bata. Do wa ye. Wa, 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 kede. Wa ha. Good morning. Do. O titi, o titi, titi, mẹ vbe te ya nọ. A rẹn gọgọ, gele bread yo. Ọnii ne ọ khuẹ bread ni, ọ miẹn igho rhie nu. Ẹ i ghe baba u lo nẹ nian. Ọ ma kan wa rhọkpa. E choice mwẹ nọ. Emwi ne I khọe nọ khin. Ọ khọe ne ọ gha nu san, e choice mwẹ nọ. Dọmọ igho ne u rhie mẹ. Emwi mu, ka wọn ni wẹ wa na, ka wọn ni wẹ. Egbe tie ẹbọ mẹ vberriọ. I tie nuẹn, ekite baba. Ekite baba. Ba ke wọn ni wẹ, wa, i wa, wa. Ke u ti, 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 bibe, ne wẹ mu. Ya fi wẹ. Wa vẹ àwọn àtàwọn ọmọ wa. Kàn, kí wọ́n ti rẹ̀ pé. Ẹgbẹ́ tí o bá sí, ẹ gbogbo mú ẹmu. Nosakhae. Nosakhae nọ odẹ. Nosakhae. Nosakhae nọ odẹ. Odẹ Nosakhae mama. Iwinna Osa nọ. A gha rre gha ma yẹn zi. Vbe emwi ne I ho ni tama ruẹn ovbi mwẹ, Nosakhae, ẹgun mwẹ họn, wẹ dọkpa, uwẹ vbe ẹdẹ owa ye uwa gui, uhọn nian, la wo wo, ẹgun mwẹ họn, lahọ, Osa ne ọ suẹ yo ne ọ suẹ rre. Emwi ne u gualọ rrie odọ, e ya suẹ obọ ne ọ ma. Iye, vbe ẹghẹ gha vbe sunu, da ayọn ọkpa ne imẹ khian da, ne ọ khian yi ima vbe ẹdẹ owa ye gui, ra vbe ọ khian ru mwẹ re, iye, vbene uwa miẹn na, iye mwẹ ẹ i wa nọ. Irẹn ghe obọ gbudia ru mwẹ uwu mwẹ, irẹn. Osato mwẹ. Sir. Avbe ukpọn ni nọ kẹ, u ghọ ẹre ne u viọ, ne u wẹ viọ yi. Mọ. La, tama ẹn, tama Osato mwẹ. Irẹn, wa ma da ye to nọ rọ. Eh? Mẹ ma rẹn ne Osato mwẹ ghi ye vbe owa, Osato mwẹ a gbe mwẹ. Eh? Uwẹ khian wa kpa na nia, ovbi mwẹ sotọ. Ẹ gbuẹ ye. Osato mwẹ. Ẹ wẹ vbe owa. Iye, ọ fi gbere. Osato mwẹ. Gu mwẹ khama wẹ. I ma ho ne I họn wẹ dọkpa, I ghe gu ẹguọn ya fikọ yi ba ẹre, kodo a fi unu gbẹgiẹ. Osato mwẹ, I gha họn. Wẹ ọkpa i kẹ ye owa na, u wẹ ọmọmọ Osato mwẹ. Ẹyọn, sokpan ọkpa nọ, wẹ vbe ru egu iye guan, ọ ghẹ tua gbe, ọ ta lọ gbe. Duhọn. Ha! Duhọn nian. Fẹ ye, ọ fi wẹ ye. mobọ rẹn wẹ emwi ne imẹ ru na ne imẹ khian wu ba na. Wa lahọ. Wa gbe mwẹ, wa ye mwẹ ma ye gie. Ọ kẹkẹ rọ khin loga. Iran kaka wa wọn. Gbegbe, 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 vbene wẹ yọ. Ogugu, gugu, gugu, gbọn, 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 ghi ra kẹ. U vbe gbọn, gbọn, jọ wẹ. Survive. U nu mọ wẹ mẹ. Iran enẹ nọ. Ẹ, ọ lare o, vbọ vbe kan ẹmwẹ ọkan na ye na ye? U gbọn yọ wẹ, survive by four children. Ah, gha mọ suma, de na tie wẹ nọ. Owa na na tie ovbi mwẹ nọ diọn. Ẹfe. Mẹ wẹ wa kpe emọ emwi lele na. Ah. De emọ emwi ni kpele yo. Tu wẹ ma gbe vba ghi rre o. Ẹ o, la, la, rẹ o wẹ. Ọgọ, ọgọ wẹ. Give, do, wa ye keke vbe. Te o le brother ya egbe. Ya egbe ẹ. Wa ghe mwẹ, obọ mwẹ wa huan, I ma rẹn. I ma ba vbe rẹn ọkpa rẹn eva vbe ọ ghe mwẹ. Obọ mwẹ wa huan. Ẹ o, I ma rẹn. Ma rẹn. Ẹ o, ẹ o, I ma rẹn. Sa, sa, I ma rẹn. Sa, yo, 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 Bọ mẹ. Bọ mẹ. Bọ kan. U bẹghe. Ọguẹ. Wẹ ọ ye uwu rre ẹghẹ vbenian. Wẹ ya rẹn hẹ? Wẹ ya rẹn hẹ? Wẹ ya. Wa guan. Wẹ ẹdẹ ọkpa nẹ, ne ọ le bread otu ọmwa emwa na. Ọ na wẹ ne ẹdẹ wa ye do sobọ. Ẹ? Obọ, obọ, obọ. Ọ na wẹ. Obọ. Ọ na wa lo, bọ, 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 la, la, lo. Eya wa ye na. Eya wa ye na. Ọwẹ! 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 Ọwẹ wo na yi? Ọwẹ! Sa! Sa! A gha guẹguẹguẹguẹ ọna, kẹkẹ tẹtẹtẹ. Ẹfe gbugbọngbe, gbugbọngbe. Laveze. Ẹfe. Oya ne wa re do wa ogbe wa, ọmọ rẹ. Do, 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 da, da, da. Mummy, avbe emwi ọdọ vbe amẹ nẹ gu. Na gu ma mu, enu wa ta, ta ibiẹka wa. Rhunmwuda uwa, evbare na re owa na, ẹ i la vbe egbe. Uyi ne ọ khẹke nẹ, ẹ i gu ẹre, eke ne ọ khẹke ne a na guan, ọ i gu mwẹ guan ba. Iwan, ẹ o, deghẹ rhie ọnii, a zẹ otọ ye owa na. Ha? Deghẹ ọmọ ne ọ ye si kọla wẹ, ẹvbo ebo ye rre, ọ ma sẹtin mu ye. Ehe, kini mẹ gha mọ na. Ẹfe, e mummy wa vbe understand. Mummy, lock up. Lock up, mummy. Bẹrẹ lock up, bẹrẹ, bẹrẹ wa ye wa wẹ ọ sunu ebo. Ehi. So, man, the tower. Avbe na sunu owa na, ne imẹ ta si, ọ ma la wẹ ọ, ọ wa ma. Ẹ o, a ta, a ta wa, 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 gidi wẹ ya ka, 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 tẹrẹ. Wa ta, vbene a na yi miẹn nian wẹ, ne imẹ ta si ma la wa yọ, te uwa ọre uwa gbe wan, I gha ye bu nẹ ẹvbo ebo na sẹ. Mummy, ma ni wo lo wa mu de sọ na. Ẹfe! Ẹfe! Ẹfe rre evba! Lele, lele, lele. Will you follow me down to the station? Ah, make you no drag me like that. Okay, this one na family issue na. Will you keep quiet? Follow me down to the station, you are talking rubbish. I beg you no drag me like that. I think say na settlement una come for. If papa pikin dem quarrel, which one be eke o? Papa, give me, give me, Who has station? Who I? Come on, follow me. Ọsẹ ghe u gbe, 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 gbe. Ọna gẹgẹ friendly match. Ta, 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 ta mi ye gbe baba, baba do, ke baba do ye police mu mwẹ. Ah, my friend, follow me. Come on. Follow me. Oya, go inside the vehicle. Come on. Wait, wait. You drop your station. Sir. You know you drop your station. Hey! Epa. La wo wo baba, I dẹdẹ sẹtin fi moto vbe ẹre na. Are you mad? I say go and drop me at the station. Hey. Epa, egbe mwẹ rrọọ e. Egbe mwẹ dẹdẹ rrọọ e, baba, lahọ. Uyo. Ẹ ma ka vberriọ, sir. Resign mẹ. Sir. Resign mẹ de Uyo. Daddy, irẹn mwẹ ne I ta. Uyo a. Ẹ ma ka vberriọ, sir. Gha khẹn ni. Make sure you drop it. Lahọ mẹ, wẹ Iyẹfe, ọvbokhan ni wa do arrest. Ne erha wẹ wa arrest, ọ ma kpẹ gbe ban. Ọvbokhan ni wa do mu wa ban. Okay, madam, wẹ ghẹ chief ọba zẹ? Imẹ de chief nọ na. The chief, ọ wẹ na arrest ẹre. Ọ wẹ otọ ghe yin Sable, ọ wẹ ya mu ye hin. Ẹ ma arrest ẹre ba. Oyi mwẹ ne ma gha. Wa. Wẹ a sẹtin miẹn. Wa ti miẹn o. Dede. Afianma rre evba. Dobọ nọkpa rre. Ila. Dobọ. Deghẹ u miẹn ọẹn vbene u ho ne u ya do emwa agbọn ruẹ, u miẹn ọẹn. Ẹfe, lare, wa rẹn sẹ vbe ekpa ọghe otọ ghe ra, ne u ya mu khian ne ọ rre Sable Road, wa rẹn sẹ. Ẹghẹ iran do mu mwẹ ba. Ẹghẹ erha mwẹ ghi mu owa rre, otọ Sable Road dia. I ghi ma rẹn o, ima vbe ọgba ya dọ ya. I ghi ma rẹn o. Ẹfe, lahọ, vbene u rhirhi ya rẹn sẹ vbe ekpa ẹvbo otọ nii, tama mwẹ, ne u gu mwẹ vbene iran khian na ye na hia rẹ? Ẹfe, wa rẹn sẹ o, tama mwẹ, tama mwẹ. Iya, yọ ma, ghe ra yọ ma rua. I ma. Ọma, officer, wẹ. Okay, madam. Yeah. Iye. Wẹ do bele mẹ. Gẹ la, la, wa gu iran guan, sẹ ni, ke na ye baba. I gha gbe a rrie evba. Eti wa ya admission. Unu gbegbe mwẹ. Ẹghẹ ne iran gbegbe mwẹ evba ni. Ẹghẹ ne iran la evba. Ugbẹn mwẹ na, gie te iran gbogbogbogbo ẹse. Te uwa ya admission, eh? Emwi ne ọ wẹ gualọ, ẹ u miẹn ni. Ye! Ẹ u. Hello. Zaba Sade. I just go for school, abeg. Ẹmwẹ nọ, Iyase. Ọ wẹ Mister Obafẹ. Ẹ i rhọkpa, but la bu iran die Uselu police station. La. Abọkhian. Iyẹfe. Vbe ya bele ọvbẹ nọ? Vbe ya bele? Wẹ te wẹ ne I wa sẹ ayen evba. Ma miẹn agbọn wẹ nọ. A de miẹn agbọn wẹ. Ọvbokhan ne imẹ wẹ ne ọ rre evba ne ọ rhie oya ne ọ rre vbene agbọn ye. Ẹ u na ya bele rhie ladian. That means wẹ ọ rhie ẹtin nian. Dẹ wẹ. Okpia na, ghẹ ya ho mwẹ o. Ghẹ fi obọ yọ mu unu, rhunmwuda ọmwa ne ọ ma fian akọn ẹdẹ, te ọ fian obọ ẹre a rrọọ unu. Akhe ne ọ wu na lẹ ẹdin ne ọ kẹkẹ, ọ da mwẹ nuẹn. Akpọmwa gele ẹ vbe ru ẹgbe. Ukperriẹ ne ọ gberra, ẹ i ghi dẹghe odẹ ne u mudia yi. Te uwẹ ho ne u khian mwẹ wu, ne uwa ni wẹ miẹn owa na, ọnii sẹtin sunu. A wua fa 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 o. I ya ghe ruẹ vbe erha mwẹ ya bu ruẹ yan hẹ. A miẹn wẹ. Mẹ, a khian, u gbe emwi rhọkpa. U gbe emwi rhọkpa. A ghi rẹn de nọ ne otọ na wẹ yan na gba mwẹ ba na. De uwẹ ya mu emwi wẹ khian. Ọ gia rẹn. Ude agbọn. Unu ẹ u ye wu mọ mwẹ. Vbene u guan pura pura na, erha uwẹ ya guan, ẹ a na yo isi yo police khu uwa lẹga wa na. Vbe owa imẹ na, wẹ, ene ọ khian ne imẹ a ru vbe owa imẹ, ọ rre ọvbokhan nẹ. Obọ wẹ wẹ na rrie. Wẹ vbe yere wẹ, ama ne ọ ru ẹwẹ ne ọ ke tẹbitẹ ye ọmwa ne ọ ma fo na ghẹ. Te I ju ẹre owu zobọ wẹ vbe owo, ne ọ bọlọ ẹwẹ wẹ na. U mianmian wẹ ima. You see? Wẹ dẹ nẹ nian. Erha mẹ na ye tobọ ru. Emwi ne a ru vbe ẹghẹ ne ọ kpẹ fua, ẹ i do ta na. Ubi mẹ ukpọn nian wa de sore, wa to wa vbe deba. Wẹ ti ghẹ ruẹ. Te ẹguẹ yi wẹ, te ẹguẹ sabọ mu wẹ. Ẹguẹ to, uda, ẹguẹ tama ne ọ ma họn. Ẹguẹ tama ne ọ ma họn. Ẹghẹ ne wẹ vbe rre. Uda, u je rre wẹ, ẹki emwemwe na, u mwemwe, a ma miẹn igho ya gba ovbe wẹ, ẹ gọọmenti na rhie mu na. Ne u da ye na ye rhie salary wo na. Uwa, uwa. Wẹ ya ovbe o. Wẹ ya ovbe o. Wẹ ya ovbe. Wa na ya ovbe. Gọe. Ẹgele fo. Wa de ba wa. Isi wa do kpe bọ. Ba wo tẹ mẹ ni. Mẹ. Okpebọ si uwa rrie. Nosaka ye. Nosaka ye nọ ẹgele. Odẹ Nosaka ye mama. Alabasa gbọn. Alabasa ye. A gha rre gha ma yẹn ẹse. Nọ ye na gbọn lọghọ wa gele. Ẹmwẹ otọ ni, ẹ i tie uwa ba. Rhunmwuda I vbe yo ẹre sin nian, a na wẹ ne I nọ owa ne ẹvbo owa. A de uwa ya mu otọ ni khian, a wẹ de uwa ma na miẹn kue, I ke do tie aye lala yọ, Ẹyin na wẹ ne I ka nọ uwa nene. Kẹkẹ bọ. Ẹghẹ ne u wa tie yọ, u wa rẹrẹ tie yọ. Ẹfe, vbene uwẹ a guan na nian, ọ ye mwẹ wẹ u rẹn kpa vbe egbe otọ na na mu khian na. Rhunmwuda erha ma he sunu gu uwẹ guan nian, ma wẹ te ọ sunu ye wẹ. Iya, egide, ghi te kan mwẹ. Ẹdẹ ne ọ ghi kan wẹ vbọ, u ghẹghẹ ẹmwẹ ne I ye lovbiẹ obọ. A wẹ ediọn mwa, u ma ye odugbo, ọ wẹ ẹ de sẹ erha mwẹ fi otọ. Vbe ọ ghi mẹ, afianma ẹdẹ fi mẹ rhunmwuda igba ẹtẹ mwẹ ghẹ gin. Ọmọ okhuo mẹ biẹ, ọmọ okhuo khian mu otọ khian. Gẹ, ẹguwa ma ke ne na kọkọ wa. Ogoto, geni mẹ ye gha ye nẹ. Ọghọ ni, bẹ ra mẹ wa tie, wẹ ye church. Nọ vbe sẹ mẹ a. Ẹfe, Ẹfe, a de wẹ mu otọ ni khian nian rere wa miẹn kue. Mẹ miẹn kue, yes. Yes. Yes, because vbene u ya ru na nian, wẹ ho na rhie aro yin wẹ gbere. Rhunmwuda vbene uwẹ ya ru na, it cannot work. I must get to the root of this matter. Yes. Ọkpa ma ta na. Ne, kene ne, bọbọ, kẹbọ ne u khian tie yọ. U rere tie, ghe kene ọ na wa tọn, ghe ne ọ na wa, egbugbo ọmwa ni, vbe wa tie ẹre unu rre. Uwẹ a fi obọ yọ aro a? Tọ, uwẹ vbe dia ke notọ. A ma tama mwẹ ghe, ototo eva wi. Ghe ọ ghe ra ọkpa, awọ wi, ọkọkọ wẹ vbe dede ba ẹre. Ọnise. Ọnise, ọ gu uwa gha mu ọmwa ke ne ẹ gha mu ọmwa re, a zẹ egbe ne ẹ ru oko a, Ẹfe. Erriọ nọ nian. Ẹ ya uwa ma rẹn gha nọ biẹlẹ uwa. Wa eva ni vbe rẹn ovbi wa ma ọdọ wa mwẹ. I khian viọ obọ gbe, ọ na ye lala guọghọ uwa. Ẹmwata guan kan na. Wa miẹn. Wa miẹn. Ẹbẹ, baba wa ta, ẹbẹ. Iguan, wẹ ziengbe nẹ, mẹ ke, mẹ rhie mẹ ke, ke de, wẹ ziengbe nẹ, mẹ mọ, ziengbe, ovia, wẹ ziengbe. Hello. Musa. Mẹ do wa ye nọ. Mo ni ta. Ẹhẹn. Sẹ mi love wa, Musa. Musa. Wẹ ni pẹlẹ wẹ wa na, emwi ne uwa sẹ ne uwa ye uma. U da mi ome Musa, wa sẹ emwi ne uwa ye uma, mẹ ni hian ẹre na, mẹ ni vbe ya ghi ye, ẹ kpata. O, ẹ ni ye na, Musa, ẹ hian ẹre na, wa sẹ vbe ye owa. Hello. Wẹ. Te wẹ vbe tama ẹn? Musa. Mẹ wa sẹ vbe ne Musa. Wẹ tama ẹn, wẹ sẹ. Wẹ mẹ tita. Hello. Wa ye vbọ khin? Emwi rhọkpa. Emwi rhọkpa vbene uwẹ ye na. Emwi rhọkpa. Ne wa ye. Na. Emwi rhọkpa. Uwa bẹghe ne uwa gha gbe oga, uwa rhie fo rhie fi ekpo odọ yọ. Ẹ te uwẹ te gu ọmwa guan. Mummy ma ha. Te a kọlọ mwẹ kọlọ fo nẹ, ha la. Ọha na, ọha wa mu mwẹ. Ha? wa ru muẹn, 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 muẹn lele ẹzẹ ekẹn ya khian vbe owa hia. Ọ wẹ emwi rhọkpa. Hii. Eruẹ! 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 Osanobua, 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 ilẹ mokpe. Ogun mokpe. Sango mokpe. Lọku mokpe. Ẹsẹ ne ogiẹbo. Aye vbe okutu. Orogun ne ọ ya ye. Ẹdẹ bi ne ọ fẹ jẹ wẹ. Ọ wẹ na miẹn ọmọ sẹ wa gbogbo gbe, na miẹn ọmọ sẹ wa gba wa. Ẹdẹdẹ, ogun ya gbe ya ẹre o, ẹdẹdẹ gun ẹre. Ogun ya gbe ya ẹre o, ẹdẹdẹ gun ẹre. Ogun ya gbe ya ẹre o, ẹdẹdẹ gun ẹre. Ogun ya gbe ya ẹre o, ẹdẹdẹ gun ẹre. Ya gbe ya ẹre o, ẹdẹdẹ gun ẹre. Ogun ya gbe ya ẹre o, ẹdẹdẹ gun ẹre. Ẹdẹdẹ, ni mu ọgbọ ọkariba. Ẹ, dọmọ. Iyayi unẹ emwa vbe ọta nẹ. Rhunmwuda, ọ gha ka ya tie ẹbọ na nẹ, ẹdia ne ọ werriegbe, ọre ne ọ wẹ ẹdia ẹre na tọ na, ọre ne ọ wẹ vbene ọ ya zẹ edunna, ọ wẹ ọmwa a mwẹ ladian vbe unu. Ọmwa ne ọ tuẹ ẹki na, a mwẹ ma ladian sotọ nẹ ne I khian gha wẹ ẹre ne ọ wu. Ẹhẹn wẹ. Ovbubuọtẹ, Oluẹse, Inọnẹ, ẹre ọ khian. Mẹ ye hẹn teta ne uwẹ ma miẹn. Ọ mu ne odẹ na gua. Asẹkẹsẹkẹ ne odo. Ọtẹn mwẹ. Mama, la wo ne ti la. Te wa hẹ. Daddy, la o. Wo ne ti la mẹ na. Iwu! Iyi mi. Te wa ye. Utoge! Utoge! Te wa ye. Vbe ọ tie ẹki na, u na ke a si ma vbe emọ ne ukpẹsi ne ọkpa. Ogho uta! Gẹgẹ vbe ọni. Ẹ o, ugbẹn ma gi mẹ ye na ye mẹ na nẹ. Ugbẹn ma gi mẹ ye na ye, gi ye vbe otọtọ na nẹ. A biẹ ma biẹ khẹ ọdafẹn mwẹ, lahọ. U to ghe. I ma biẹ khẹ. Ghe baba, ghe baba, ghe baba, ghe baba. Baba, baba. Daddy, la o, mẹ rẹn ne I ya wẹ. Daddy, kọ, kọ. Daddy, mẹ yi gha sọn mu te kọ, ọ ma gu mwẹ yi ta. Daddy, kọ. Ọkpa ne ọ da ẹre, ọtẹn ne ọ ya rrie ya ye mu ma ru, ne ọ ka gbe ọta ẹre. Ọdọ ne emwa ọvbokhan ne ọ gha ru. Ọzọ ma ni tama, a deghẹ u gualọ ẹre, u na ya mu otọ mwẹ. Daddy, la o, I wẹ na mwẹ ke do kpan. Wa i khian otọ ya ru na. Daddy, ọsẹ mwẹ ọkpa ya ẹre. Ọ wẹ imẹ visa. Ọ ma miẹn wẹ a dẹ ticket kẹkẹ vbe BTA. Lọghọ ye gha yan wẹ, emwa na miẹn visa gha gbe iran obọ. Te iran gbe egbe iran. Daddy, ọnii zẹ vbe ne I miẹn ne I miẹn, Daddy, la o. Daddy, wẹ. Ọmwa ne ọ ka na ka na. I just said, call Daddy. Daddy, call now. I just said, I'm not there. Yeah. Yes, you know. I dey only France. Do you trust me? Ah, you can't go and trust him. You trust me? He's such a nice guy. I will forgive him. I will say, I don't know what to think, but try. Ani Asameria. Vbe ghe ọtuẹn, ọ i kakabọ wa do a mose. Wa na guan vberriọ ni ẹ, ọ te mwẹ ka mose. Wẹ ni fua. De ọtuẹn ne ọ ka mose, ọtuẹn ne ọ ru vbene a gba gbe ikẹkẹ ni. Ẹghẹ ne u na gha wu nẹ, wẹ mẹ ghe rriọ gha ye. Emwi ne ọ ye okhuo khuo okhuo tie iba. Ọghọ ni sha, I like ẹre. Ọ miẹn egbe ne bukẹbukẹ vbene a ghe onisan ọmọ na da biẹ ni, ọ ma sẹ ne a ya wu. Unu wẹ, egbe bukẹbukẹ vbene onisan ọmọ na da biẹ. La du ghẹ fẹrẹ gu enu viọ mẹ gu viọ la wa. Ọyọn uko dia, a gu mwẹ fẹko ghẹ, ọ ya rre ghe ọtẹn rẹ o. A ghẹ fa flash na ghẹ, make sure u li ekẹ ladian kọ. Sato, miẹn, ya do kpa. Ebun ghẹ fosi. Miẹn. Wẹ sẹ, a do sẹ owa. Nosakhae. Nosakhae nọ odẹ gele. Nosakhae. Nosakhae nọ odẹ gele. Odẹ ne Osa gie ma mwa. Lala vbe asakọn. Iwinna Osa nọ. Lalo vbe asaye. A gha rre gha ma yẹn esi. Boghian. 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 Wa na khian egbe okhian vbenian na, ẹ? U ma vbe tama mwẹ wu dee, u sẹ eko nẹ ku egbe mwẹ, ẹghẹ na hia ye egbe fi ala sẹ. Ẹ? Iye la wẹ gui. I ma ru khama wẹ ọkpa ghi dee. Erha imobo ya ni Nigeria na ye nọ. Uwẹ tama ọvbokhan wẹ u rre. Ẹ? Dọvbokhan nọ nii. Iwẹ dọvbokhan nọ nii. La, ọtẹn mwẹ rriọ nii. Gu nuẹn nọ kẹkẹ ni. Gu nuẹn ni. Iye, ọ di sẹ. Gu nuẹn wa o. Ọ di sẹ, te I wa ye dee na. Ah, wẹ na fẹ kota. Ọ gha mwẹ, ọmọ ne ọ rhie mwẹ hin sẹ rre. Ọmọ ne ọ rhie mwẹ hin sẹ rre. Boghian. Sato. Oh, vbe mwẹ, u de vbe gu mwẹ a? Oh, Boghian vbe mwẹ, Boghian vbe mwẹ. Oh, ọmọ ne ọ rhie mwẹ hin sẹ rre. Boghian, oh, Boghian vbe mwẹ. Oh, Boghian, oh, ọyẹn mwẹ sẹ rre o. Ọyẹn mwẹ ọmọ ne ọ sẹ mwẹ, ọyẹn mwẹ sẹ mwẹ. Nosakhae. Nosakhae nọ odẹ gele. Nosakhae. Nosakhae nọ odẹ gele. Odẹ ne Osa gie ma mwa. Lala vbe asakọn. Iwinna Osa nọ. Lalo vbe asaye. A gha rre gha ma yẹn esi. Nọ ye na agbọn lọghọ mwa gele. Nosakhae. Nosakhae nọ odẹ gele. Nosakhae. Nosakhae nọ odẹ gele. Odẹ ne Osa gie ma mwa. Lala vbe asakọn. Iwinna Osa nọ. Lalo vbe asaye. A gha rre gha ma yẹn esi. Nọ ye na agbọn lọghọ mwa gele. A ma ghi okhian ne I wa khian ebi o. A sẹtin so. wẹ ọtuẹn rre. Ẹmwata na. Ẹn, a wẹ rre a? I ma rẹn o, a deghẹ rre. Iye wọ, ọ rre owa. Irẹn ọmọ ni do ya tu ye. Iya! Ọghe mu zẹ imẹ hia. Wẹ vberriọ nia. Satan, mwẹ ne uwa gba guan mwa. Ẹ, ọmọ rhọkpa. Kọ ye, latasi. Iran ọmọ na biẹ ẹse. Ọ vbe mwẹ. Te wa ye wẹ ni khin. Lare, lare wẹ wa. Ẹzẹ ye, ẹzẹ ye Osatohanmwẹ, Osatohanmwẹ. Osatohanmwẹ. Sato. Ke bọ ọvbokhan na biẹ họn. Tota, tota ni ya tie ọse wẹ gbe. Ọmọ, wẹ sẹ ye. No. Hey, Ẹdo wa ye. Koyọ. Ovbi ikpẹdẹ ya wa ye na. Ọmọ na ti gualọ mwẹ. La o. Koyọ. E la vbe o. Oh, yeah, yeah. Yes. Kọ. Why the change? Ah, you know. Ah, man. Koyọ. So what about 3 days? Oh, okay, me you want the rest. Yeah, I'm fine. Koyọ. But yeah. A vbe manage ẹre na, kpọnmwẹ Osanobua, ọ khian wẹ a vbe ya rre. Ah, Koyọ. Ah, I have good news for you now, you know. Kọ, igiẹ mwẹ ye iwinna o. Kọ. I te wẹ a do miẹn erha ke kpa. Koyọ. Ma do plan na vberriọ. My baby. Ah. Honey, ya miẹn wẹ. Okay, I dee. Now, I dee, bamo. Ana hẹn. I will explain to you later, yo. Wẹ mimi ẹ, wa gu ya ọghe ya vbe du rhie gu ẹfiẹ fua. Ọ ni rhie nuẹn nuẹn. Wẹ sẹ, a ma yẹn. Ẹ, mi a do. Wẹ, la ro mwẹ. Okhu, ẹ wẹ. A ru uyinmwẹ ne u khian gha ye ọtuẹn yin na. Ovbi ọmọ ruẹ na yin ẹn da wẹ, u na guan, ọnii ọ ghi hẹn. Ọnii ọ ghi hẹn. La sẹ, ọnii wa kọsẹ. Da uyinmwẹ ne ọ ni hin na. I wẹ da uyinmwẹ ne ọ ni hin. Ẹ unu na ya kha gha gha re. Ẹ unu ya kha gha gha re. Sato amẹ. Ọmọdé fọ. Sato amẹ. Iye, vbọ sunu ri? Hàn? Vbene I wa ye rre agbọn na, I gha sẹtin bẹghe emwi ọkpa ne ẹ ma ne u gha ruẹ ne I hunwan. U gha ho ne imẹ vbe uwẹ ghẹ gui vbe mwẹ. U gha ho ne imẹ vbe uwẹ ghẹ gui. Ẹko tama okhuo ne u mu ye owa, wẹ ne ọ rhie ẹghẹ. Awa! Ige, awa. I wa wa. A deghẹ rhunmwuda Ẹdo wa ye wẹ na tae, mẹ sẹtin rhie Ẹdo wa ye, rhunmwuda ọ ye school sẹ mwẹ gbe. Gbam! U rhie Ẹdo wa ye, ọ gu ta. Ọ gu wa ta. Hey! Osanobua. Yeah, you know, man, I have my money to do my fucking thing, you know. Yes. I don't give a damn, yes, man. Ọna ẹ dia mu iwa lọ, kọmputa ẹ jẹ ọna. Ọna ọ tobọ ẹzọ nọ rrie. Ewu. Vbe ọ ya mwẹ khian, ovbi ẹmwẹ kevbe emwi tama yello. Vbe ọ ya mwẹ khian, ghe mu inu uan o. Ee, oko, vbe ọ ya mwẹ khian. Oko, vbe ọ ya mwẹ khian, ovbi ẹmwẹ kevbe emwi tama yello. Vbe ọ ya mwẹ khian, ghe mu inu uan o. Ee, Osanobua. Emu wa hẹn. na khian na do mu uwa hẹn o. Ẹ emwa na khian na do mu uwa hẹn, mu uwa hẹn. Ẹ emwa, u rhie, ẹ ovbi mwẹ rhie. Uta vbe ẹgo. After all I did for you, I sold my father's land because of you. Emwi ne u na ya. Just like that. It's okay. So, ya wa gbe egbe uwa nian, ba nọ okpia ma ghi zẹ yọ ya. Huh? Daddy! Daddy, sẹ kha ru mwẹ gbe, Daddy. Yes? I ma lele ru mwẹ gbe sẹ lẹkẹ nọ, Daddy. Yes? Nọ ma gbe mwẹ rhie otọ lele. Daddy, a ru mwẹ gbe. Ọnii rhie ma wẹ nẹ nian wẹẹ, a i mu ẹtin yan ima rinmwian na agbọn. Osanobua ọkpa ẹ a mu ẹtin yan. Come on, shut up yourself, be happy. Come on, get up, get up, get up. Get up, my dear. Cheer up yourself. Daddy, no, sir, I love me. Yes, he forgive me again. I will go for my death, but I will never forgive him, Daddy. God will pay him back. God will pay him back. Daddy. Cheer up yourself, okay? Ikpọnmwẹ Osanobua ne ọ rhie wẹẹ, wẹ ọmọ ne ọ kakabọ tie ebe ẹre okhuo. Very soon, you will land up. Osanobua ta ẹre ne ọ sa kha ẹre ọghe emwi ne ọ kpa ẹdẹ yi, ẹbo ne ọ kpa ẹdẹ yi, ọ ye ukuru ẹre dee. Very soon you will land up. The moment you land up, you are okay. Wa mu ina ne ba mu ino nọkhua. Ni ya ka fẹlẹ. Come on, child. No, I will never laugh again. No, no, no. You see, my dear, I want to tell you a story. I want to tell you a story. Okhuo ọkpa gha rrọọ. I've forgotten her name now. She was my business partner. You know, on my business in my own, not 48 million. Did you know for what I became? Today, this is me. Hey, money, I want. You know, what I put there in the cool, you know, we go. It's always like that. Everything now. Come on, Jack. A ma gie okhian ne I wa khian ebi o. A sẹtin soso le kaludo. Ne ọ miẹn gilẹ ne ọ re ọye. Yere ọmwa ka wẹ eyi nẹ. Ọyẹnmwẹ sẹ ọmwa ne ọ miẹn egbe imo. Baba, no shake, relax, relax. Aiza! Abeg, give me pass, make you pass. Baba o, Baba, you too much. Today go good o. You go seke o. You go seke. Aiza! Wetin dey happen na? Area. Daddy o. Mama Maleke. Baba o, we dey with you. Give no kọta ye o. Gẹgẹ ne uwẹ ye. Gẹgẹ ne uwẹ ye. Gẹgẹ ne imẹ ye. Kevbe ne irẹn ye. Kha ghi ikpia ye a. Vbọ sunu yi? Ẹkpẹn kpẹn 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 vbe ghi mu ẹwe, ghi duẹ ghe lia. Awa! Open up, my guy. Ke bọ ọkpa nọ, ọtẹn mwẹ ne okhuo. Te ra mwẹ ya, ghi ya mu gha rrie ẹvbo ebo. Ghe ba na nian, ghe di bọ, ghi rre nẹ. Ọgọ na do, ghi do fọ kọ ọtẹn mwẹ. Ghi mẹ gada, ghi formation nian. Ghi nian wẹ, ghi ya khuẹ, gọ gha wẹ, ghi be party vbe gọ ye. Awa! No wahala. Scatter now. Dem dey tell man. Go scatter. No wahala, we go show there. For this town. No seke for there, no be this town. Obọ. I ghi ya khuẹ nọ. We go enter there. Scatter na, dem dey tell man, na one time na. I want make we tell them say, kind and water get the same color, but na the different work dem dey do. Give na ya wa. Tiwe ni wa do. No stress, no stress. Baba, we dey with you. Nothing dey happen. Daddy o. Baba o. Daddy o. Daddy o. No seke for them. You bow. You are too much. Baba o. Baba, you too much. You too rugged. That day, that day, blood go shed. Wetin dey talk? As you see me so, I no send you, I no send you. But that one no be say I no dey wish you well, you know. I mind my own business, I don't give a shit, but I still dey feel you, you know. 'Cause we all on the same one struggle, hustle, hustle. 'Cause without you, there'll be no one to call my brother. I say without you, there'll be no one to call my neighbor. I say without you, there'll be no one to show I care. Oh, without you, there'll be no me. That's why I say, I don't want you to look at me like a stranger. I don't wanna come across to you like just another nigga. I know you cannot trust somebody, but you have to trust someone. Oh, that's why I want to see Wa wa. Wa wa. Epa, kepa, kepa ti ma. Unu wa nọ? I mama ene. Kevbe nọ nọ gbe o. Awe pa, pa, mi kẹ mẹrẹ, ma na ye, ma na ye pa. Eh? Elebe. Okpori ma. Move. Epa, pati, pati ma, pati ma, ma. Bros, we me. Move. Bros. Are wa wa mu de ma na bu wa. Oh, tọ wa ni, gha mu ebi ẹdẹ. Ẹghẹ ne ọ wa mu, ẹghẹ mu gberra ima. Ima kig ma na, ẹghẹ ma na nọ ẹn. That small small rat. Ọ nọ wa insult ima. A invite wa vbe iko na. Pa yẹn ma lele rre. Yẹn mẹ lele rre. A invite wẹ personally. Bros, gia wa soso do a. Soso do a. Na wa soso do a. Forget that one. Wẹ? Papa, ti. Wẹ bẹghe iyeke wẹ. Wẹ bẹghe iyeke wẹ. Bros, no be soso. Bolo, bolo, tell them. Oh, chairman. Wa, sẹ wẹ wa fọkọ. Eh? Edin na te gba ne wọ rhie emwi ya owa na. Ei, ei, ei. Come on, come on, come on, leke. Come on, come on. Come on, ria, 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 di wa. Ọnise. Hey! Ma mẹ ne Shema ta. Ọnise. Ge, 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 ge. Shema, Shema, Shema. Gunu e. De vbu wa te, ekete ya sisi vbe gbua. Ma mẹ ne Shema ta. Wẹ ma be, ghi be ghe wian. Shema sọ ni a. Shema Ọnise. Ah. Shema nọ na wẹ nọ, okpia vbe uwẹ nọ. African queen, but without you, there'll be no queen. That's why I say, baby, I don't want you to look at me like a stranger. I wanna come across to you like that's another nigga. I know you can't trust nobody, but you have to trust someone. Oh, Lord, that's why I want you to see me as your brother. Oh, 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 oh. Hey, brother, hey. Oh, hey, hey, brother, hey. See me as your brother. Uwa mose. Ma ka ovbi Osa. Okhuo ne ọ mwẹ ọdọ ma ma gbe. Ẹ i ye vbe ima na. Ẹmwẹ ma. Gualọ. Ẹmwẹ ma. Wa vbe Johnny kha. I ma sẹ na mu oyi. Titian wẹ. Amwẹ ne Osa nọ ga. Point of correction, ẹmwẹ ma. I ma tama ruẹ te amwẹ ne Osa khare. Ah, ta lo nu yan. Ẹ tọ ẹmwẹ ne Osa khare. Point of correction. Wa ghi ne Osa khare, u rhie oke rriọ amẹ nẹ, ẹ tọ ẹmwẹ ne Osa khare. Si a re, ya miẹn ne I gualọ nẹ vbe egbe ẹre, eke ne ebi na rọnmwẹ rhie rrọọ. Ẹmwata, ẹ te wẹ ma rẹn, te u ma na rhie ukoko iyare ne Osa ye uhunmwu vbe na contract work. I tama ruẹ, ene Osa khare ne u miẹn ni, u ga mwẹ nọ, a i ye obọ gba yan. Ọmwa ne ọ sẹtin khuokhuo ne ọ zẹ agbọn ma rẹn fua, ọghe ọmwa ima lughaẹn. Mẹ wa vbe mwẹ vbe orhiọn gherriọ vbe ru mwẹ. A wa, a i gbe ague ovbi iye. Te u ma rẹn, koyọ. Ene Osa ye gele vbo? Ọ rre emwa sin, ọ wẹ iran sẹ owa ni ẹdẹ ye ugbọ, but mẹ i ye ẹmwẹ ọnrẹn yi because ọ vbe ru. Ama, koyọ. Ọkpẹ ni sẹ emwa sin. Ẹmwẹ hia ne uwa wa ta sin, erriọ vbe ya ye. Uwẹ sẹ. Usun wẹ, otu ọgbuẹ. Yes, who is there? Pardon. Pardon. Yes. That was. Hello. Ẹdẹ wa ye nọ, sir. Ẹdẹ wa ye. Ati o. No, sir, I am. Dam. Káàbọ̀. Adewale. Dọwale. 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 My friend, my friend, excuse me. Excuse me. Dọ. Yes, no problem. Owẹ na ghẹ Dọwale. I wa kakabọ wa rhie abẹ ẹre. U la owo. Agbọn na, orhunmwu ọkpa rrọọ ne ọ fo na. Ọ ma na i kẹ ye ose, ọ i kẹ ye uyinmwẹ. I don't know what you are talking about. You are doing what you Mọ ne saka ẹre, ne ọ khu otọ ne ọ ya rre odẹ. Mọ ne saka ẹre. U ma wẹ agbọn na, ẹmwẹ ke na mu agbọn rrie. Ma ne emwa na agbọn, Osanobua ye ima, ne a vbe do obọ kan ẹsẹ ra, ọ sẹ ne Osakha vbe a rrie owa. You think you can do that one to my own daughter? Ọ khian oti mẹ ne uwẹ ya rrie ẹvbo ebo. U sẹ evba nẹ, u na abandon nẹ. Just like that. Huh? Epa, la o, la o, la o. Will you keep quiet? You see your problem? Ọmwa ne ọ ru emwi dan nẹ, ọ vbe admit ighẹ irẹn ru emwi dan, ọ rinmwian, ẹ sẹ emwi dan. Wẹ rẹn ghe okun wẹ ne wẹ na ya. You see, wa ni biẹ Canada miẹn na. Ọmwa na bu uwa dee, you will not care to listen. Okay, look at you now. Just look at you. Just look at you. Deghẹ I ghi wẹ Osanobua ru ẹse, obọ mwẹ mu igho. Wa ya ru ovbi mẹ ne iran ye. Ovbi awẹ khin. Ovbi Mafidon. Mafidon. No, you say kere. What? Ọnọ bi wẹ? Akpọmwa ru ẹgbe. Will you get up right now? Get up! Ma vbe rre agba gẹdẹ wẹ vbo nọ. Mafidon bi wẹ, wẹ na yin yangha yangha vbene ikhuẹn rria wa. Dọlọ uyinmwẹ yi, erha ma gbe. Ẹviẹ. Ma ẹvbo ovbi ọse mwẹ khin. Ọ gia ta. Do mu ọsẹ wa. Do wa ye. Do wa ye. Do wa ye. Ọni sẹ ne ọ ya bọ ruẹ, vbene ọ vbe ye nian ni. Do wa ye. Iya. Gbagbe, gbagbe. Gbagbe ne u ya bọ ẹre. Give me a second chance. Daddy, forgive me, forgive me. Gbagbe, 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 gbagbe. Daddy, wo vbe dẹrẹ o. Ọtọ ya fi mu nẹ. Gbagbe, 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 gbagbe. Gbagbe, gbagbe. Bẹ́ẹ̀ni, emwi ọkpa na miẹn agbọn na dẹ. Iye uwẹ ne ọ biẹ uwẹ, ukpe nẹ, ẹre ọ gbe vbe odọ erha nọkhua ne ọ biẹ uwẹ. Emwi kherhe ọ si ẹzọ, a na wa ghi rhie mẹ. Mẹ wẹ emwi ni o. Izẹ ne irẹn ma ye erha nọkhua. Iguẹ mwẹ bu olua. Erha ni ne iyuẹ ne ọ na vbe kue. Eh? Ọnise, Ọnise. Nosakha ye. Nosakha ye nọ odẹ dele. Nosakha ye. Osa gha re nọ odẹ gele. Odẹ ne Osa gie ma mwa. Lala vbe asagbọn. Iwinna Osa nọ. Aro vbe asa ye. A gha rre gha ma yẹn esi. Nọ ye na agbọn lọghọ mwa gele. Nosa khae. Nosa khae nọ odẹ gele. Nosa khae. Nosa khae nọ odẹ gele. Odẹ ne Osa gie ma mwa. Lala vbe asagbọn. Iwinna Osa nọ. Aro vbe asa ye. A gha rre gha ma yẹn esi. Nọ ye na agbọn lọghọ mwa gele.